papa my Nikki Pizza fan club ya shed ya toso Maa Akos great family edaho fans of Mama Akos ya there and also edaho Akoma mu nsem fan club and also ewo hobby Monkoso ana monshare ewo ho nso yen na Free FM 97.5 and also ewo Chachiman manager dachi na pamfo semeka say wonum ebiemu ewo ho papa enu nti monkoso ana monshare muntie ewo ho ye breso a monso mu betimi a kire mu adwen na omo achichi no mo se tore bia ye no mo pese mo frɛ kire wo mo adwen but omo nya eye number no enu nti mame mbobo ye landline no emamo na ye fa course no 3 o'clock say enye commentary na bebe sorry 3 ya ye 3 to 3:10 ena ye fa course mo so mo frɛ na mo kire mo adwenti enra mo am frɛ ye say ya mo pese mo frɛ but mo nya number no landline no na me bobodi aba mo no 03224 98035 03224 98035 03224 98036 03224 98036 03224 98037 03224 98037 way and numbers no from 3 to 3:10 no it say onua yi obi ana wo hwe wo de wonua ebia no omayi afri mu wo de ebo 3 no a bomodi ana efre radio no ene papa bi ni Rabi 1 TV no eye adwuma aha nti no say wo hwe no wonua na so mu yi free ma ina che say ye mpon program no nti ubetumi ebo 3 na ubetumi afre onsa ebeka ye wom ya na line so aye hyede na nso wo try ya ebetumi aboa wo papa men ka asem mfre me say 3 o'clock ye wie na say wo fra che wadwen wo de make en wana ana wo try ebia wo mo try se betomu a eni ebetom sa wonsa kan de ebetom enu nti sa na ye no Akoma mu nsem dwumadie maka se eto de bia esre eto de bia enika eto de bia areho eto de bia ede eto de bia ye boring ubenyi obi ababa zo gaza zo tonko bisa no anu wan kan ja ese ya de matches beba ana de light de ya mupa ne se light beba ye hwe na wu kosura ni mesme kanse bo kan be kanse mo ya be woni a passion ya radin ke mo ejuma we nti ense mu na ebam yakọ heaven yi de asi ya kanse mu dudu anu na ka me be ka no anu na me ka me tumi aka no be ka sem ya pani bo ya beka ya bi uturumani ya di jaso ho na jese no anu no otu aboja kama na de sese ya twa na kakaduro so ya twa na kakaduro ebuti ani mi ro tuna epukumpukum no na ukuru hwehwa wo hu no de jano wezu de ya phone yezu de ye be kukura gusuro ye mesua kusuro sana na we de ma akwa abiem na ja ya pa Manchester Ishmael obe pa Manchester na so nka obe mu ni so no open ye maso ahwe no when can happiness apepepe ena ye no ewo hase ya ma wansere ho na be mo asere eya wo awoto amu ani nyi o be wa mu ani anya te se na obi kan zamfo kire me no pesa me rehu enso me rehu wa ma wani anye obi be ku bi ebe ma ade arehu beku nanka sister happy yourself ate da bi obi ma araho happy yourself na nipa ma kire hwe wo wi ase e kire na na ada ho no wo ko ma dwendwene wo bi de ho yaba no de ne yaba enra me sister bi frem Maa Akos munti obia ye de yetamwachi se de tie bia no yetamwachi na wo kana de ba ko wo kan ye wo se yemfie du se yemfie num na mode benya sika no ye genkwa sister Jane a friend Jane yeah se yemfie num wo se yemfie nsia o Maako yetamwachi ye genkwa eno no kan ye no ye me de papa eno kwasem se ye genkwa so ampa ye je God's way enkwa maka se nyame ya adomo efiada huebe na ye de appeal ni nyina aba awie ye efiada ni ye de aba awie ye na fe ye sign de ye ni akire ene ma foforo so ebetumi aboy but minimum say de tie bia no osoro
ebeboaye osuro besane abehwe ye ama fiada no enru no enebra okuade ye wade fiada na yenya de wose yenya ni nyina na nka ye de ama wo mo ne ehunu se go so esika no enya afi na ne papa ne maame ko chine baabi apebia soso yenya edeho wo mo de kwaje ne kwa I know and I trust my God I trust me Nyankopon say Friday ye de o se yen so ne hwe etrebi challenge nyame o se yen so ne hwe ti media so nyame ahwe sade tie bia no enru fiada no me Nyankopon ebebie kwan mu aboa ma yensa kasika no na yenso yetumi age ahome na ebia ne ene da edi nkane a wo hwe yen abofra be ya bibi etuetua no ho kolebu abayar sabie no mu na yede no akwa akoto ni nyina ne se akora no onum caustic soda 1.5 afene fape onyini se wanyini kura de a nkanema bi ho anka beboa na onyini ye ni ntino ama ne hwe no akwa yeden ne hwe no akwa yeden kakra ede amaye nti enioma bi wo ho a na mako na ye ka ensakra ni nyina enyepe ni nyina ya we no anka ya atoa we kakra enso so de ba ni nyina enyepe eye saa ne abraboti ebi de ye ntem ebi de ewo ho nti praye no tenten na ye kire ye se ye mfa tenten mpra de ba mfimfi na no ye den kakra ye se ye mfa mpra edi ho na ekoto pa so a ye se ye mfa ntwitwi edwa ye de twifi na ye de efri ho nti akra no na eda so no na obi sande me message sa ba bi omoboyi obi sande message say ahakra ne dura na oso kese o papa ne miadua na akra ne mu no ne enam ne hwene mu ne unze mako aha no mahwa na eduru ho a na mayi mani na me redie mu enye won ko ena no pa me kwa shize o se eduru sei no akontumi na me redie mu eno akra unse me kan me na ase mamoa me ho femfem maboto efiri se enka nipa eyemu die ho de ye nko saa o na ye de wei ewura ho na ye se mia te se de ye wo pane no araho mako ye je na ho no na ho femfem na me se wo ye nipa ha enye ba atan nko a wo se wo ye nipa enkwa wo mu na wo nante a na wo hwa akola de wei na anya wa rawo a na wunye nipa no kwasem wunye na nipa hunhum entumu na akra no oye kama na obo papa boys o mama bo na omukọ asori osadi na wo hwa akra kama no nei wa beyese na ya fa baabi a omopagya no baabi a ne to no ewo no na chi no ewo no ne yenhwe wo hwe na chi a obekasa akokora wonye mfinhia wo ha ne edusia ya ye pepa no ho dem nso ya kra wanya afe ne fa sika no ye pe no ade ade keto bia ma ha ba de insha kanya mese ya ba bia no ye de soso nso awie ye no nyame nam ye so hye no ho animu nyam sa eya na ye bi kra nwanwa se Akoma FM ane ene yetumi raise sa because ye we Nyankopon bi e wodi echi said ye tie bia no nyame nso nim yakomam wonim obi a wo program we so akomam said ye na Akoma sitie nti nyame eni ye hwamoda mu ye nimu aseda adoye so wonfa so shakra keto ya woda hoyi wo twem adawroma ye se fiada ye bewie said ye tie bi e bewie nti ye de last ni nyina egu so edru ho a me pese ye nka ncho papa se o ye nya bi monye nko na mom ye nya ni nyina monye nko eno ne ye hwehwe na ye da ye tumi ada ye nya half ne ye de mo omko na o man ko nya half no a de ye nyina ye bregu adwuma because akra no obewu ye ka nche mo ye ka no kre wo de se wo hwa akra yi a e won che ye yi na frum ba bia wo no e hye fifi no e ye na chi na chi na yi nkase no e yakora ya woda ho fefefe no ono baby awo bia yes your last no week yes baby awo bia moda woroma ye de ensa so bibia mu a ye wie ni monkoso
na monkoso na momwaye 0599 mobile money no medi to dwa no 0599 814 926 0599 814 926 0599 305 202 0599 305 202 Adawroma da bia ye kan ye sem ntre numbers ni na ye mpese 10 peso ampo ebefa baby giwe na no so twro say bia wo de ba we so na aye busy an say Ghana for de din kan no an obi a e de na ni kire so na bi da ho onkofa na ba ko pe no a esa na so aye busy 0245 30 14 62 0245 30 14 62 Dino eye Mary Akosia Ade Mary Akosia Ade Mame kwa omane so na me ne God's way papa Amos enkwedi nkomo Amos na pomo te say Onyango pound me ho mama ye ba God's way ye ne ho te say Janadum me ho mama mo free kwarebu anasam da so ho pacho ye da so ho e de na ekoso mama say doctors we me na am say omo nyina wo hiem no my meeting na omo kwan de akola ne be faso ti no ani e bom pa so mo de results no be bana ye hu di be yenim se enra omo doctors akase miensa na omo san koye meeting na so omo se to meeting ne so omo to omo my form bia yen ko to tomla omo so mo pe weight bia omo bet ni bia mam omo padi en ama omo pe weight weight bia yeah ya ma tre me ma bi se hello to aso yeti o ma tre me ma bi se en ko to tomla na omo famana na omo hwe die e bi si last enuro na omo ka asam nko toto no ni ba cha mama na no pa me Sunday usika no ni ba cha mama ti mo tumi akototo aba ni ba cha mama omo tumi che se bi akra no e wo se owei sei ansa wo matumi akoya na because omo se age se ogani weight kakra ansa wo matumi ayo operation no mebo a omo ka weight no there was a ogani me pa che weight ni de omo an kan che me okay manka okay na se na eye wo hwe nanimu a ahomeka kakra mama eye na wo kana se meni nye papa asa ye ne ba fom mama ya nti ya chine na mu die akan na mu die ye de na nye kura untimi nkasa de na nye de ba kan se ye nti na na egusu a bonem kai kwasem nyame na egusu a ye bonem kai sese ye ba no senko tumi kasa ke ye be ma no akasa na ode a kiretiefo but on tumi nkasa nti ene ye nyina ye ne mouthpiece no e de na wo ka kiretiefo san na me fra no me ka se huwe be fiada ye be wie me bo a me ga chana okay nti asembe na wo de tu ye tiefo anim sa abre ni ahwefo mama me de me sire ewe na me ka kiretiefo nyina se me do ma se Unanko penshira obi biala o yiri sika bebo a me bago so so be san na ho odin bi me ba obi biala se unanko penshira obi biala na ni no bi ho fo de enga me ko fa se sika we si e nfa ana me de akokon sa ya lewi nti obi biala o bo a me yiri 1 cedi ni 2 cedi e de bo a me bago so se on sam na ho odin bi onyan kwamla ho odin bi ni e sire nyanko penkwa nti de mano me ba obi biala se hunu mabo na se me ba na pese bank anu bi nti omunko so na omo aye nkoduru Friday no na ye nsa ka de wo se ye ka ana
no kura mama adaroma okay nti ya na wa ma ye ba ne kisi amaye wate mate mama say say ye da sugu so ye nyi ne mai na ye ni sese de tie bia na watwe we nkoda wie ye ne de na de wo se ye nya hwe no man sign ko ye operation no na ye nya why me pa cho mama mate me da me tie fo nyina ase obi bia lasi ye mate ye be say di nkomo ti de be si bia ma ye hu me pa cho mama me da ase nso me da ase nti Godsway papa ene ne no ekodi enkomo no eno a doctors akese miensa ne call ne hu meeting ene omosan ekọ ne hu meeting biem akese miensa ti wo hwa ade no a eni soso eni wo hwa eni esoso omuchi hia musa adotafo miensa saa mu a ehia no na chese ansam na eni esoso obi ade na adwene ba asam enye easy sa enye easy sa ma me musa mo bo numbers no ebiem 0533 48 77 26 0533 48 77 26 and I say 0245 30 14 nti nana sesemu ma me na me mo ba kono last enka ho na fe ye mo adanse die nkrofo ba ko mienu miensa bi adanse die a wo mo enya efa emo a we ho enhye wo nkran empusu na won so hu ne se obi enya bi edi a won so betumi enya bi edi 0599 814 926 na 0599 305 202 edino eye Mary Akosua ade. Okay, producer. Okay, yenko na yentie nkrofo bi adanse die. Adoye de eye. Na adoye ayeye gye nkwa etwane nyina. Akoraketo na doye. Akoraketo aye gye nkwa. Akwa obi nim de obeba ba ye Dabi obi nim de obeba ba ye dabi o. Mese ehwe ma me yem na ye ono nkwa de. Na se akora yini na obeye president ye nyina benya ne so faso. Wonyini na obeye sofo a ye nyina benya ne so faso. Wonyini na obeye doctor ye nyina benya ne so emfaso. Wonyini na obeye pilot ye nyina benya ne so emfaso. Obi nim de akora we na obeye eye kwanhia eye sign ti usika no a wo beye no wo de kase bompa ye guso ebi eba akwantuo wo mampo ene bia wo mabrabo aye basa whatever de ha wo awo de ha wo bia no just kase guso fa kuma pa na wo de akoma pa kase guso na wo sende a minim se nyankropo twedi ampo no ono ankasa ebeye ede ama obi anya bia di onso benya wadanse die. Maa Akos because someone because I feel Australia. Last me say sika credit say mama na ni compound bro no was come was adama and we succeed keke say me diabetes me kidney problem and I me trying to one time you say yanko kwa ni permanent transplant so we this can be one check na if I say the matter transplant na me adom only 20 few Sunday yanko kwa adom na transplant we are blood. Someone and I see them up with me and I am a crack. Also, Uncle Pong, it's only some part. They can't wait their train and then when you say, but we be also one on yet also see the no can and hear some good someone. Amen. Mr. M said, "Don't see you maybe now." So, me try my drink a crack. Na M said, "Maybe try me kakra." Na sister Bia said, "M said, compo I am onini kuno ni ebae cha story no me ne kama kuma enti no me na mso case aniteria no me se me nye shede niske bi anti me se me 200 cedis edibai aya me German ena me se me 200 dibai em se me se ni fiada na no me so na me wo me driver aya me kan articulator no me bae no me driving license na 1 year ni aya me senyan kan de bia if you covered the bibia appointment online and so we are on sanka ni mamada isemi says come edi bae no
esani ne efiada edwoada ebinada ena omu fere me anofa se mimra nso ne minimal mikra minima samkro enti mikokoduru ho no ena omu se mimi nko lances office enti miko ya ikoduru ho no yema mu so hwe enwan se fa webra ena omu yema me enti omu yema me no mimi kwa mi bi no sa se mimi trase enti achi no ena sa ya Mihe program ya nam si ene we de gidie ni nyina free sa nkofo no ho ni momu no edwada ni brada na me saka nkrata no nti ebedu ba bi no bosomi mu kra ndu na otwemi no mu di driving license no ede maame nam si no free na so madamasi na ade amoyo no na mi shira mo na mi kan ho Maa Akos sister Kuya ni osofo akokafo ni nyina nyame shiramo di nyame mamo ho ban na ne mo ye no mo fasuro yesi yesuro ni pa nkawa asem da na ne mo guso amo ye no e bompa ye mamo e nyina na e wa kontum ye bompa ye mamo e pise samo ama nka hiafo nke be mobo kama ama nke hiafo kienye wa bi ntra wama mo gi efie wama gi asase na minwamo na mo so mo mo kan na so ho ban na me obi obebe bia no se mini se de na se mo bia no mo gitum de ni de no kure na mo kama no na mi shramo na mo asumdwe bye Mama Fernandez into Ghana Pastor Julius can be cut to a chat na afi yanko ene asam ne so na asam no de eda want to mean canon be mansion na ho want to me eda so wonam ko bebubu ne pa eda na ma no bubu ne pa da e pa no so wo bubu kro no enye se wakopa wono ankasa ne die o amanfo yire no want you da wo ya mewo da mewo da wo ya mewo da wo ya mewo na program ya ha se me makrofo mu enti wo de numbers no ansa wo go so mobile money numbers me tumu funa mo fa de me be mo ani o me tumu funa mo tumu fa go so mobile money numbers ne yensan mobile bi na fe yen kwa yenim 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0533 48 77 26 0533 48 77 26 and 0599 814 926 0599 305 202 Dino Mary Akosia Ade. Yes, Ramo. Pastor Julius Fakakra Sosuma. Mas, Guswa, yes, right. For me, Papa dance here, Krana Jinja me. Some Bema Park at the Chi, a dear dance here to say, our Southern Empire. Yeah, welcome to your bonfire, Mamma Party, Moya. Because I'm saying, Madame Macassa, a platformer, and I will be our hey, be a who sends what do you compare him ultimately there are differences because platform is powerful and nyame tumi na adwuma so say team no and so ano den and there is no way say obey what say obey free akoma pama nyame onye yes and bia say we tete anom nsem mo keka na bia obodi akoma boni bi na try we wunya but say pa say was God's way akola no mobo ma Akos na bagafo asre say yenti yenye bi ne yenhwe de nyame be ya ma nyame onsi na sonda obey your horns and children. The dance here, Papa didn't name a mestre. Obia or my dear, a dana coma so or pesse, Yamenye. Ah, what bomb, I just I had day and I had obeyed me be a nipper beer was as be was sadden. There is always one thing. Oh, bra, just a little bit of ya paba, sad dear air deno.
ɛna maa na me pese be ka che metie fo se omo mo ne fa saa de kode no kwawade anim na omo emfa sika en so seed ewo go so abrabo na omo ka se awrade saa de we de ma ye de metima ye bia de me certificate ekopem akọ ye nyina ma nya enso we de go so we sika me nya atua ekwan bi ma me en me wo gidi we awrade mu se bibia be wie pɛ de ama na omo so beba be dia danse o kyena se de papa ye di ne dia enei na omo beka sampa ye wa Akoma FM ne Akoma mu nsɛm so no awrade nso hye ne dia ne onyam enti obia meboa na yentumi anye abofra yi nkwa na ebia na o kyena oba bi nso be kosa ate na nipa be fresh chi ane bencha ba be boa won so ma won so atumi ahwe amana atumi ayeye okay amana atumi ayeye enu nti no na yegusu ada yekoto sro se boa mode a na yeye moa akora ina no papa ba ye wo se first odidi a otumi ka edo nanso ene eda no wehene ntumi nka aduane ne fa ne yem na akọ ontene de ne na yefuna hye ontumi nka mama nso na osua kasa no na otumi eka bibi ye no kura no a bese dempo wakasa ebia na ne yefunu kura no ye ne ya ebia na ade animu ye ne ya obehunu se wosu but hu ade kode a no si a wosu nya omobo ara hosem oba tan enya omobo obetumi esu atetene nwa so ontumi nkasa nka jose ana ye ne ya aha na ye ne ya aha na ye ne ya afe ene bosume ensia enka wakoma hawo na watwi mu dikosi fiada na ye de ye yemfia last mu so na yemonya mempaye na enru ho no na yensa atumi aka ne nyina enka ebeye ye de papa na me enhia mu nyina ye koso no ye ba na ye de numbers no shemo enka kakra e de emamo anti yenka yemfa number no enwie nanka ye fa nshima 0599 814 926 0599 0599 305 202 059 0245 30 1462 yadamase afei yenko na yene yenua baby a yensaka no enkodi enkomo oba me ma wa hawie ya na Maako mame na pom to sen nyame adom na mo so nyame adom ye ho ye pa udin pa so ye frame ya dede okay ya dede nyame sha pa okay ya ehin na free buy me free adanse asukwa na free buy okay ya ewie Maako ewie die boko eye mmame wa yare be 3 years ni mmame kan samni na details kan details no rewremu ntokoro no dwonom yini nyina piepie eye mmame ye frɛ ne matatete edian omode ni mu na wa yare be 3 years ni na 3 years ni ya kɔ hospital ahodo nyinara anya yie ti we na sofu be bi wo ye bro no so ye kra na ase ho ene ye rampaibom a sofu ba ne ka kire ye se ye maame afom ye papa enfomso ne de he a o se ye maame afa me papa achi enu nti na yare na ya den abono no nti mi nkona mi nkobusa no se mi kobusa ne na so ogituma ye kosama papa na oni eda na oni ni ye sa de no e wa hemfi eda ajingo pacho you na yankwa sama no wa hemfie enti ye kwa kaka kira mi maame so gitu mu se wa fam papa achi oni sa eda ajingo no e ma mi papa ko sama ajingo no ma odi kro a owo ye krom ho a ye friend nana ya god e ma ye fra asem no e ye dai e kan ye ji papa no odwan maame so ye ji no odwan di pata mi papa na de atia ni nyina nsa ye ji ni 150 million esansa ye arere ba ye na ache 3 years ni ye hu sika nyina asa enti wo hye ye da se koko bre no oba betua sika na de aka na ama ye otu ase 500 cedis na ye didi mu a enti tam na so on first sika no so mra chinchan on fa mra chinchan
ya bono afempo de odidi ya tem say ye hu 150 million da ono nso a oya agiman obi antimi nka na asem okrom ho enti waye de ope akyere ye o si ye ni bibia aka eso akyere no afen so fana on branching na on maami wo mu no nso me papa fie e na on ne beda saa ni pakro ya me ka agingoi so osane me papa to nse didi waye wa ba komu esan me papa adamfo no wa fa ye se adamfofo enso no opra ye pa no odi ye bon ebusi adamfo obedidi wo ye ho na okọ ne kura ni nyina mu ya nka hwe asamu ba ye boa ye na ye ngimi maame nkwan ye nsa ne yare sesi akra ye se me fa ne nko jeans ka ne we hefa ya bona a osi onfi ye da ye nim nyansa nti odi 20 million abeto atwene wo krom ho se ye mfa ma ye 20 million makoji mi di atoto aduro ama maame nenso still me maame ni hunto no me so metie mo pa me si me di badamo na maboa me ne ma ya jiska na me so me di ahwa me maame na ne ho ato no sese ono odidi eda ene ne yire ne ma enya we nkwa so ne first time a wa ya sa die we Eda wa yire ewo ma nhu ani wu papa ma ada na yire ne nana wane ne da pa ne yire tonga nso no eso no pa na so be eda no Pentecost eda mame mante asori be mo eda Messi Pentecost eda ewo kro be so owa adanso pipin so Pentecost eda pacho you adanso pipin so yes Pentecost eda ane no wakotu warefo tonga yes wa bra wo tonga ni bi da na chi tonga da na chi anso no en wotu nkrofo yire no de hey eda jingo yankwai wo jo home na enti misi me di badamo me dia me mpane toto mpane no a onfa sika ne mbra ne ye fa sam maame yare na ono so nsore no nhwa ni ma a aka wa akire ses afro unni on kekampo ni hunya men kampo ha dwen pa sesi abeda me so maame abeda me so me so me ni me kru neti chi ma ho maame so ni yare no anka nsese otena me nchen ka wasa wo baabi na me so me kwaye de me kohwe no oba ba ko pa me da me ma ntem nso ene me nti se me ko be ni hospital ko ni aba okwa achi se oni ni ko oba achi se oni ni ba eche se me ntimi nkwa adwuma majuma nyina ya basa ena me diti ha me yes cancel fa ne ko hospital bi mu na me se me di ba bedam na maboa me yo enti ya di agingodi en Nidi no sene so. Your friend Noah Kwame Tete. Yes, ba jingo na dodoa na ade nim no. Okay. Omo hwehwra men so se mi di ba ha obekunye. Obekunye. Da ne so de ba he na obeku. Obekunye. Odi kro na wo ye ho no. Odi kro na wo ye ho no ye ko no ho sanka o ma ye mfa maame nko no ho no nhwe no. Oka chem se ye nya asem na chiri na papa no onya obekunye. Wodi krokra se papa ne obeku. Ane. Obi a wo ye elder. Ane o. Ewo Pentecost. Ane. Ene ye se ne hu ohu obeku. Pastor you. What you sorry them? Pastor what preach. Oh, preach. What punachi? Oh, preach pa. Ene obetumi akumu nipa. Pastor ane. Nipa wadi ne bone. Pastor ane. Obetumi akuno. Pastor ane. Ye se ne mensem bi osande ne nam ekuro. Enye easy. Ofa na bobo ya. So o twem ene okọ asori dem ho ko G Mike. E ka kire sorry man say asem na aba no. Mo bia anhwe ho no onya asori na ono onye nyankopon asori nso de obeba ne na waba ne kina aka ho wasan so ni maame tena emfiensia ni eche se wabu ye kwase me papa aware ama no e ma odidi na yigwam esa didi ni pio tom nyina aka ho maame enya asem kotoa wono maame twempra emfiensia ni wono maame ya twempra emfiensia ni o maame no papa nyina akwa asori Pentecost na da bi omo nko me papa kon kansa maame na ekọ Pentecost ba onko no okro no so okọ no wa bebe foforo o na chese nyo ne eda kra na kwa so da bi da oto ade eho no bebi a eda no ho na odidwa eho na maame ne didwa okay well your elder wa asori no meaning say asori mpanimfo e wo ho anye bi asem yisi ye no mokobo a
Pentecost mpanimfo amane ya na me pa cho ye de yankobo Pentecost mpanimfo amane by committee fo e wo ho no dan na odi kuro ni friend san ko omna na yensi asem no odwane enti mi ma menua ba ko de ko chi no by force di bro e ba hemfie ho enti committee fo amode ni free kuro no so ba ye no e na omukọbọ asorefo na amane e na asorefo ni ba ne na so e na omobebusa e ho na okaka se mfie nsia ni no ni maame atwempra no ye nim nanka ye nim e ho na okaka ye na ye so ya so ten ye enti ya so ten ye ne nyina akire omutu na ade so sesi ade onye elder ni biom e sa asem we enti o sa so tu tonga e wo ho papa me come chiro papa bia ya friend teacher oba hemfie ho bi ono no chi ni ba ye o ka kire me se maame o de sa asem na di me we di me yire me tu kwan aba me di me yire ja na wa say di na ka ho me ni evidence sanso abu asem ne bome so e mo no de okwa asore me de sese ametifie ne yira ye sentoma gold ne ye hwe nya yie udi ne hwe se ne ye maame aye no sa na nipa kwa no so ne yira ye ey ene e de beifo me come chiro wo beifo da jingo wo beifo me come chiro papa no so se ne yira ye te said o ma ama papa ne ka kire me papa ne ka kire me e wa ahemfie ho abi ohene kura wo ho say ya no credit na ne na eda bay eda ya bay bon me come baba ba ko baye enchen oha baye papa na wo papa wo hene a watumi ni elder ajingo atumi ene wo maame atwemfie empena pore mfie nsia me pa cho na papa wo ho onko aba bia onu maame na tifie ba me pa cho ane na ne kwan be so na wo maame fa so ekoda elder ho anase elder fa so eba wo maame me pa cho maame ye obi a odidwa okototo nuyama edi ba edwa kase bia ewo ye kuro no so ho ye fra ne fum so enti eho no mu na odi ko hu eda ne na de ekumi kra nsa papa kra sa okoye kuro ma na eda ne aba eni maame abeda wo ye fie ho ye u papa ta ekoye kuro ekomu kuro mu aye no koy den wo ho ebi wo ha yiesi anase bibi sa oye penenti ye fra na wo so ye de okọ ade wo kwa wo che there be 1 week we di be week okọ ya na wo maame afre elder na waba mu fie me come chiro o papa matrimonial bed so me say me chese o papa ne o maame empa wo mo da so ho na wo maame de elder bed me pa cho de teni say ye dan no omo si ba ko na omo sensi ba ko wa han ti omo move fi we mu na omo akowe mu nti dada na omo afri mu no e ho na oni elder no ko hia na wo maame nko na ti fie ho bia nka ne ho e ho ne ye kurase a kokko nko na etwa ye ho ahia afi na ya besi bi wo krom ama omo okay nti no obia ne wo maame nte apart from wo papa there be yeah yeti ni nchen so obia kobo ne bra nti obia ni hobium nti aka wo no maame ne wo papa nko na te ho pacho an se wo papa kwa aka ono nko a pacho ane nti obetumi the elder ba be hye ho wa bra obia pacho ane odi elder ne kura ba ho ma homache okọ no ye krom ho ni bi be hia elder no wo ho busa ne se na elder wo ye de wo ho sesemra maame ya no se odi aduro na bre no na che se wo maame kwa de wo maame no wate ase ama elder so ne twa elder na etata no sanet adan na wo papa no maame aware fie sen by 30 years kura ani mfie duasa na o ma oye o maame ho ade pa cho oye ni ho ade oye ni ho ade ye bibia wa anye no wa sorry de okoye efie ade ka wa de wa anse no ba oye ni ho ade amamre kwan so o maame ma to so sen me pa cho me to so mienu mo dodo oye sen ye 4 penimpa wo mfie sen pacho be 36 years me pacho wo maame e complaini e de kire mo ema no da say bia mo papa ye me sei e bia mo papa ye me sei nti bia ama odro a wo ma wo papa no woni do bia ma no sai e hawo ni ntine bia wo ne elder na say problem ben na wo maame complaini kire nkura no e fa mo papa ho me pacho maame de wa complaini a kire me da say opese ojai aware ojai me papa aware nenso ye ka kire say esan sensem a e wo fie nti ye ka kire say aware bia issue wom nti say no nkwanti de onyai no ontna na ware ase na ye nyina ye mo ye bra nti ye mpo de ye nkan bi nhyiemu enim say hintasem bi say e wo ho hwa na ye hwa me maame say obesore a ne ho beto no ede ye ho kwa adu e na wo maame bofa mo papa ho kire mo
osi onini ni nkomo omudi nkomo kra na ada ne ntokwa enti saa no onye ni gie ewa aware ni mu enti opesa woko ame e complaining sasem we kire mo no ache enya benfie se no start complaining mo papa ni mini nkomo mini di nkomo na ye ntoko se ni se o complaining che ma che ache be 10 years krani be 10 years na emma no mo ankasa mo pe wo bi born na mane a e bia wone o papa no ma me be trans na nkoma solve problem me pa cho asem ni di oka ye de kotu mpanimfo ni mo frɛ mo siesi asem no mo asan atena sesa warefo enti se asem foforo bia ni ho bioma asem bia bebe bia ye frɛ peni kan ye ho na yaka na asomdwe aba enti ade we mu ahunu da se mo ma me ne elder jingo twempra kopim so yare ye elder no tafre ye ho te se kraman ohumi papa se ni obesi asira kire no kra wo kra hu se oye ni boni o oye ye boni mesi wotimi frɛ me ma me 24/7 no mo gina phone so bibusa me ma me sa dai onua be ma no anasa wo ebuhia no okacha me se wo soma na wadi ni dwa bi e wo ho ama no na te se woni o ma me di nkomo ni na mo ya we ba ye de ye nim se ya danfo no mi ma me adanfo mi papa adanfo enti ya nwini boni bia ma omo enti oba fie ene wo papa beto nsa di nkomo oba fie oba meeting bi wo ye ho ye frɛ no agimase oba sa meeting ni Friday bia oba ye fie ho bedidi oba ye fie ho no wa bedidi mma me so na ye aduane de ma omo oni papa aw enipa hu ohu onipa hu ye hu ampa ye nimni a ewo nipam ye nimni ewo nipam aponchin kwan enkukọ nkwan efise ye nya mponchin nya nkukọ we kura ho wo beba na akokọ ni ho obusa ye si aboa bi ache na re enso sa na oda seni na ere ya bon kwan ma no ajingo elder Pentecost elder ena utu atwi papa ni tu atwi wo mama ni abre anka utie sika no po anka ho so na ye de hwe ni yale anka ho so wo yo waji man wo bubu pa rough ye ni abre o sami ka cho se ye mfa nchewo ye nim ba bia efisa me hwe ma akomu de biara da mi ka sei nkofo hwe mi ya me say elder ye ene ne ye ka no bone ne de wa ye wo ye wi na ne wo sese ye koka kire wodi krodo ena wo ye de wo so ya ka etuo din sa onim sami papa jimi enti on ware yirima no no san di no woni fie no san fa ne ho ncha no no san fa yare ntom mi papa so sese mi papa ye ni sky ono na ye frɛ ne say mi ma me hia sky odi be ko hospital o san ma ye sky odi dwa o ma me anya mfie say 60 years okay enti yade no ebo wo ma be no started saying na eye no ma ye hunu pacho ofi kakra na we twa ahwe kakra na na ni so abri ni kakra eche say oh basa enti ye de ye nim say ye hospital yare ya ko hospital eche say akra mi bra be fa no ko na ye ko hospital ni pakro o ku mi kura oji ye sika 2000 oso obesa ni yare onu eduro ba ko ye hu hwe enu achi ansana mi ankasa mi reremu na mi ko hu no kra ewo yare na achi tese mo boka bebre ya boka bebre e tese ni ta de be 150 million po de se esha enkwala ya siso aye boy ye bra aden na wasa oye yesa na ahyase no wo ma me so anka bibia afa nkyere mo wa anka bibia nkyere ye orodue ye ne hinta asem onim so obi ehu kopim se obewu kopim so obi yi ho e de ma mo se boni sei e na o ma me e de yo papa yes yen hwe ebra mo ko ye o papa behu na kire se na danfo brabo woni ne to nsadidi ayi wo mu wono na wo na yire no se wajai wo ma me ana debi o nya na omo da ho te ba mi papa de wa kan kire mi se on ware mi ma mi biom nti oboabo ska na ode ne be ko ye kurom but oda so hwe no ni bufu se bia sa de be bia wo me obi no oda so hwe no sika fam papa da ho hwe no da ho hwe no o man attention na bibia kama mi ka se kura ma ba he ma mi wo mi papa ho a o hwe na ama me ko si se meko ansana makofa no wo papa nso nya mfie be sen be 70 be 7 oh
o papa was 70 years and also my men was saying 60 but na say we yin why ntino one say no was 60 ba shan and na one elder so twempra no enfie nsia ni na che say bra na owo 55 years ba shan 54 say wo oh yes 60 oh 60 enti onyas 54 and was started ne elder twempra ne yade no ba yen so anya sen 3 years mo ni aha ya Akoma 87.9 me pa che wo wo mu bia no mo frefre wo mo ne ye ne yo mo kasa sisi a elder ajingo odikuro mo ko ye elder when deny baby a maame ne ka che mo say bibi say na maame aye mo frɛ elder no when deny say bia onye sa when deny o kan sa oye yampa enti o pa achew wo hwan ne hwan ye hwan mo na twahia sabre na omo ya dansefo abegyafo odikuro ne nimpanifo nyina wo ho ehine fa dikuro adanse boko odikuro na ya god okay adanse boko dikuro ai ne friends na ya god pachai okay nana ya god eno papa no kwanti ogitu mu no eno mo so onye den ogitu mu no ena ye bo ne ka ne ye ka kire ne se onto odwan ne ye mfa anya amamre a kire se maame ne ho beto no biom ena oto odwan ne baaye ena odwan ne de me hu amamre omudi ye o me hu so mo kun no e di wo fufuo di adom de wo fuo na wo ne na me wo ho omudi odwan wo fuo no mpatwan ye ku odwan ne ye ka asem ne wie no mo ku odwan no e dia sa na tie me nyi ni se wo mo de kogu nsuo ma na bibia so omudi omudi ba me de me busa pani bi no o kan se aida se ye di odwan ne begu papa ne mi maami kom ne ye twa ne moja ne bi egu omo ho na che se omo adi ayi sa amusuo ne firi ho enso omo anya ne sa mo ye tribe be ya krobo okay okay ye guso a ye frɛ na ye ne wo mu ni ha edidi komo ene be ye dwe edru ba bi a wo maame ne wo papa e bi a omu begiae be semfie mienu na mfie miensa bi ene bi abusuafo san ka wo no mbo mu ana de bi ebi ansi ba maame de okobo amane wo ni krom se anka on wale biom ba na obi anim ehintasem a e wa asem na chi o so on ware biom ye de ye nim se bi a bibi se na wo ho a anka menya so obi abeka chen se onda ho enware anka sa abre no mugu aware no enso mo san siesie e ma mo tenaye anti sa bra na wo ne elder atwempana no pese ogiai wo papa pachai no koso ne elder atwempana pachai elder wo yere pachai e wo ma pachai asem ni se ya no ne yere ba bonti abeka bibia na de bi o ne yere de o ta ne kunu achi pampen o se ne yere ne kunu ntimi nya sa da wo ntimi nya sa da wankwaje ntum wodi kura ni obi de sekan tu ni minim de bi o obi de sort tu ni minim obi kan say wankase wo fa no a ye beye ni say de bi enyo mo frɛ no o mo kan na ogitu mu Elder Ajingo ye frau papa fafo no ai wedi e wonyina so pa odikro nana ya god ne ho na wokokwaje tu mu sampa wadi wafa nana ya god wafa wawi a yese wo sa toto ayampia ho ye kroketuam wahunu pasai entia kroketuam adwuma be na eda oye ada otokoko owokoko afuo oyemofuo ntosafuo eche se oskeni ba ko pa wo area mu wonti obi anka na asem kroketu mu sikani ti obi asuro no na onyi elder no kran fan friend ho so Pentecost elder krobeso de oboy me refi adanse pipinso adanse pipinso bepemo nenso asori odaso ko asori no oko onu de ye tu na asan ase elder enso so onu die owo mu nkwam obe kwa asori no nenso mi maame de onwu mi maame ntimi nkwa asori ntimi nya hwe mo kokro ntimi ntwibi ontumi o maame nso odue ne hobo o maame due ne hobo maame wukunu ko wukunu ekwa 1 week maame sa wo hwe na eho keka toa wukunu wo ba bia wo kro no ana wo betumi ne nako wo maame a complain ya chem da se bia wo papa afene chi da ntina na ono nso pay ne back ya de bi da papa de wonye sa da me wa ya nka obeka kire me
onye sada o ben o papa pa o patwan na o ma me the first time ni mpa show there bi aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade enu anu asogusu a wutie no menye o me di asembeba o me di asembeba kwaku frempon di asembeba enye first time ni patwan ya asemo me pacho mo frefre ma me na menya opapa no ne nakasa mo frɛ da na me ne no enkasa kakra me pacho asem yi si ye o papa abo abusua fonso amane ama ebia wo papa abusua no maame abusua so akohia na me pacho me papa okọ ni krom ekọbọ na abusuafo amane me maame abusua na ono me papa nso abusua nti sesi ano de agina so ni say yemfa me maame mra ye krom na nsem kan ya aka wa akire no ye be kan na chesa awale guo na ebe koso wo ho awale guo no a sese umame ne tibia mu te sen eyara anakora me pacho ne tibia mu de me kasa ya na me twantro ankasa efisa me tie me da me nda e kasa me nsu se me hwe me maame pa tibia okọ baabi na se pipa wo ho ati se okutani mu ti se me kura ne nsa okọ hospital kura ti se me kura ne nsa kakra na me de na akọ hospital enye ontimi pagya nsuo kura nkosi adwaye ya bon kasan elder kasan 150 million say eno ya yefra na wo papa so me papa sanka onchi ayefra na mum yare ne ba ya ache ya boka enti onchi na yemfa nsa ne yare enti wanje na ayefra 150 million o kan odi kro ne mpanifo anim me pacho you na ye 250 million no rent so ama e ba 150 million ena no o ma san wo ho a o ma 5 million o ma 5 million o ho pacho ena ekire yi osan be ekire na time no so ye na on fa ma na ye kono so no ena osan di 20 million ebe kan ho na che say 2500 yes ena watua so far pacho enti aka 12500 pacho yanko betua e dia so asem ne ba ye no mo ko report wo police station yan report wo police station efise o mo ka kire say ma enye police station asem ti yen fa nkwa ahemfie wonu ya no mo nka ye no sen na omo fa asem ne fa omo bu ofu maami a wonkwa na odi akira na so omo so de emu kakra ba mi ba cho ahyase ne de le nyina ye ka bom eboa kan ni mi bra me ne mienu ya bra yie de e bedi kura na ye de twaduro enso sesi ano obie hu ska san enti sesi ofro obi a oso oni ska enti so obekọ hospital na mi wo bia na mama ni bi no odekọ obedi di nso a owo me nchen tese mi ha na wo se me hwe bibia na me ye minim sa emma mo hwe mo maame de mo be pinchen no mama na ye de kura na akoye sei mo bisa no se de mi pa cho me busa no na asem nyina ne se mi papa oni na setena ne enya abodworo so eje se na Akoma nto ne yem awale na oti ase no ene wonya ye yes na wonya ye nkwai wose ne manti wo manti na sem nyina mo nyenyene pani wo 36 years ena ka ekire kura wo sei ka ekire kura wo be 25 years na maame no kura 60 years kura de eno no wo kɔ hene fa wo de papa yatena emfie aduasa aduasa kura twem se first born 36 years enti mo keka kɔ mfie mo worry be efie aduanan ana ye mfa se aduasa ben kono enti nkade ebiem wo papa bro maame da bi o mo no da ono maame hwan nani so ahie mi maame mi maame ha me pacho mumra na mo ajingo me say koso munya komo ka che asofo me yenu so wo mu di komo kra dodo me mpe ha okra what ajingo Pentecost elder what be ko gina pranim no o kanya me asem me pacho ani Sunday bia okra ne car sa time no ti o dani car mu no okọ enya car bia so se taxi taxi ti no ye krom wo sikani no en wo di nsamfo en wo di nkrofo ayerenom otokoko a onchi aka okoka onfiu ya so bia ntimi nkọ nani obeku omo nti na we na asori no kra wo kwai de enipa wo kwa asori ko tie bible mu asem na wo akasa wo tumi ka bie
kromofo nyina so se wo ye wudini ye ka wa asem a wo beku ye etu obi antumi nka Pentecost elder Pentecost elder dance BP so me pachu wo we so asakra de obetu ya sakra na ko bedi obi ye asakra de bi o na say edma de tell me bisa san say elder de anga wo sakra be Kristo ni na woni na masori ni man ya bebo Pentecost kwa de wuntimi fiti pe ko penko je say ya dekin na wasoma ma dekin ko no nkomia wo be soa ne ade wo be wie kwa na wo dwama nya tofu mu elder wo ya me na wo ya be elder na tie no eno kwa no wo be bra ansa na wo benya preside na elder ansa na se wo fa wa nyina mu a na wo se bi o godi obi yire dire bi se ma wasakra elder wasakra na se bi o be bro dwama kwampa nka obi yire dia ne ho na wo ko wadanfo a woni no to nsa didi ayewom oje na yire unu na twempra 6 good years I don't know ma adefo we na me kan mo se so for kokoro me ma yele me no nu wo ko bo na dwama ko fo obi yire no onu no de onye hwe me onu be kan me ma yele me ya me be kan na e de wa ye we na so me bo me se ma wa na se kan meto nyoma bon se ma e ka me bo try na me bo me se sha ado adanse wasafo be ma foforo yire mo no so oba no so yare da ho se em say o be ibonsam because say na ekwo de ama e ya hombone tinimu the one dey one hero say wa nya careful set because say it said your ba wa ware o ware na okuna wuo no wasa ware fofo na okuna wuo no wasa ma say wunya bi kura asare na nkofo ba dwene ai dem ama eti the elder ya o fa obi yire no wa yare o fa obi yire no obi bugu dem no eni na elder o ya man nkofo akodin say jama wo bai mo nsa na tumi bi ekuta na nti na wudi nkofo wuo sa na ana na wo sa ana na se so fi se bibi how na huhum bi wo mu na bia yare mu wo ana na wo fa kwa wo busuafo me masem yo se wo fi se de wo de ye nkofo ma no se eya ye na wo ya mu wo busuafo fi se ya de pa ye ma wo mo wo busu na ya de pa ana wo ji wo busu ya wo na nkofo ma me no ana wo se wo mo ada me kan no kra kire wo wuntimi nwane wuntimi nya ye ya hade you can run but you can hide so what do you funa ada fa funa we tisa wudru ayaya we dwan furu adansi ya wo ananu su adansi ya na adansi sinya kwa ya suka ya cha 45 minutes le duo adansi ya sikanu aka no ye na sikanu aka no ni about 150 million na wo kwaji atum wo twa mu 2500 uri ya o ubetwia what mo panyifo so to ne yehwe ne no amusoro no yeso mo so nse kroket so so for wo no abrabo wo mo yeso ko na obi e wotumi obi e ya fo me fa so dem so for tuma kwa jema ka ka chen so ma se mo obi e fa no wo yi na so wo de tie o ka sen wasi mo bia hye de esi no ho na wakase wo jai Pentecost no onko so na omra no no oye nyame asem na aba eti ono obeba oso obeba 24/7 obi mo ti boni ente se ma ku nya sa kukudu nko ma jema kwa so dem o ma mi so due ne hobo wo ba warefo o da bi be papa wo na ba bi adi ye twa fa ma ani e be ko se ne ye so de se ye nya dress o ba warefo de ye be ma no je na house ano o krutu kwa kra no a obedi na sei ma ni odi ba ko na mienu ana bro sa wone da twa president ye ni awo say na evidensi ande se na ebi akomo 6 years ana ebi akomo papa ni wa no aba papa no kwa bia wo ko ne krom ayie anampo bia wo ko ba bia no aba wo ma me so ni papa no fu wo ma kwa pata wa kura ana sa no papa ba no asa Jesus Christ so ni ne ya e we yare da ho yo ni nya ana wo ma me complain say bia mo papa ne na da bi o won complain ana say bia ne be memu ayemre ayamra nkonti mi hu bebiri sa omo mfa obi enfa mpacho fra ne enfa nto wo nyina obi ni nyina dundu eda na ni nyina dundu sai we na network mo network e bia na network na ma ye be ko ho ye be no problem ye be ko na me say that say ya 45 minutes drive I don't say ya adanse pepe so pepe so eda
on bra. Why? Ya ba be. What in your how ya baba? When aji atum. When aji atum. Chira dia was say. Mimi pa no so na wuja se me ntua. Ntua se sen. Wo de odidi. Wo na o ka se ukwaji achinye menyai no ma sho say tuade a wo se menyai na mo hye me. Wo kwaji atum odwan. Wo to odwan. O to odwan to snap. Akwa me ye twadwan dia wo fufuo. Pastor eh so de o wa sama wa ka to ne yire ne tirim. Wo kwaji atum. No we are finished. Wo mo je 5 million ehwa awutu ya. E che na di 2000 ko ye. Elder se wa anya se sika no a wo de ma ye no na wo de ma for. No elder ma woni. Ono wo di so wa yo. Na o say pride. O say adebi wa wo je ko fia. Na wa na me kra amadi nkwase asempo na nkofo mafa mefododo na eto no na dwene kasa ameda me kame ntua biem bo mpa biem fa anti eye pride ahanta yura wa ebi na eye Nebukadnezar no na me ma no so wa fo kasa ye bona ni so ofiri wure mba fo kasa afeni mo say ya bi na nkopon nyame ma abranti we eda na me ni tikwa mo fe na eda ha asọ́rọ̀ bá tẹ̀ kọ́ra. Kò ń sẹ́, èdè pẹ́ bí wọ̀ hàn. Asọ́rọ̀ bá tẹ̀ kọ́ra. Ọ̀túnmí yẹ bọ̀ ni, ọ̀nà náà yẹ bọ̀ ni nù. N'esusu obi tumi akyerɛkyerɛ mu ama ɔno ne bɔ ɔno. Ɔbɛdi bim. Yɛtu ne sɛn a wɔde so yɛ elder. Dabi. Yɛgye position. Nti wɔnyɛ elder. Na ne di pa de sɛn. Nti ɛyi. Mama Ako. Ọyẹ ẹsẹ abọni no n'ọyẹ ẹẹda. Ọyẹ ẹsẹ abọni no ọyẹ ẹẹda. Ẹni yẹ tu na. Yẹ tu na sẹ yẹ nyina họ. Na ọyẹ ẹsẹ ọyẹ nana ube kọmpani ẹdẹ yi okutu ẹsẹ kẹne na akọ ọyẹ ntí ẹsẹ anyi. Ẹyẹ sini sùn ní ọmọdé maa no nti ọyẹ ẹdẹ bi ẹyẹ sini sùn ní ọmọdé maa no. Kwame tẹtẹ. Waa Noah. Na Kwame di nimu ni yà jí wo. Kwame nani ẹsi wusu. Ẹsi wusu. Na yẹ Noah Kwame ẹsi wusu. Kwame ni sẹ mo nkọlẹ yi mo maame n sẹ wọ ẹda yẹ biribi maa ne sọ ne dem ẹna ọka kyerẹ mo nkọlẹ yi sẹ o ntumi ne mo papa nwale adan na mo ma ni nya yi yẹ. N sẹ mma deɛ wɔn ntumi ɔn sɛ papa ni yɛ good. Enti no ɔmo ntumi nka kyɛ papa. Sọ maame no na ɛti ne ho good. Sọ maame no na ɛti n'adeɛ ho. Dabi akuya Bibi wɔ hɔ. Nkɔla ntumi nyina mu nkasɛ mama waka ya tinda. Dabi ɛbɛ sie. Ɛna mi ka nsa maame ni se. Si yɛ no no. Ɔsɛ maame ni se. Maame ni se mi ntumi. Abuye ni nyɛ ndé o se wɔn ntumi no. Sɛ wɔn bibi wɔ hɔ. Ɔmo bisa no na ɔma one reason. Sɛ ɔmo ntumi ni nkɔmɔ. Wani ni kuru ntumi ni nkɔmɔ because wɔn mo di nkɔmɔ 1 2 ana ayɛ ntɔkwa. Na papa ni bu ofu. Na papa ni bu ofu. First na nte sa. Na ɛda wura mu na. Wɔn mo ɛnu no mo. Unse ma ko ya ba mu na chia na. Ọba abra ne yɛ clear hɔ no. Ɛhɔ ɛma yɛ. Because first na nte sa. Ɛyɛ den na all of a sudden afɛ de yɛ di nkɔmɔ a. Na ebufu na ada ne ntɔkwa. Wo maame ɛka saa asɛm no kyerɛ mo no na ɔne elder edi nkɔmɔ phone so ne ade a muhu ya mo ka ho asɛm no ana. Ane no ne elder ne di nkɔmɔ paa wɔ fo ɔtimi frɛ ne bɛ wa na wakra na mo gyina phone so. Na wo papa ni hɔ. Na papa wɔ hɔ. Na papa wɔ hɔ nso wɔn ka hwe esan ayɔnko fa da on suspect no. Dabi. On said that down for. Enti wo maame ne elder start train pra no mu hɔ ɛna obɛka sɛ wo papa ne ni nkɔmɔ ne di nkɔmɔ a na ne bu ofu a na sɛ tete asɛm wɔ ka kyerɛ mo no yɛ elder. Ɛyɛ tete asɛm na ohun elder no so ka ho. Ohun elder ne ka ho pa. Because elder man time. Onye hu elder no complain. Dabi. Onye hu no. Na on complain wo papa. But onye be hu no. Yes. And start nya wo papa on complain. Yes. No complain. Enti elder wura mu wie ye no. Ɛna saa de no ba enti ɛna mo nka kyɛm papa sɛ mintimi ne ware bi. Enti saa ma wonim elder. Say elder yam family friend a o ma me nso elder yere. Onim ne papa na danfo ko ho kra oro so didi wo ho okoto nuama wo ho na sa de sana oda elder aida so ba kwa pɛ dan wo baabi ama no enti asɛm we ba kra na menya ntie bi sɛ emre bi okoho so okoto nuama ma ade asa no na ɛda no ko pɛ dan wo baabi fofra ama no ɛna ne yiri ne sɛ onte ase enti ɛyɛ ntɔkwa wo ho tina ma me nso ne elder yere ɛyɛ fa. Yes. Where can I tell you? Where from Fako?
obi ehu o ma na say abanfo mu situation no enka mu nim se no ne elder twempra ya bidja se wanware anka wanyale anka yenim ja anka yenim anase wo papa nso ebia wo de maame afa baabi ntina yade abɔ no saa no ana because ne elder dani na no saa no papa da mo ba chan ti onyi ni se na onyi ni se papa no kra na esanse na otutu kwan tin odi na chaja obi tiri se da yes how o suspect wa onya on kan kire yi no obi on kan to ko ye bibi we ti se ni wa ndi wa na se kwa social media so obi no na obi kofa ne yere na ye nakam omutumi ko yesa ndebe do abasa papa no enso ida say onu na afa akira ye bibi because abi o suspect bibi wo o menu agudi mu enti ma issue na da no na nkura bata boss o wusuniti o papa ntimi nye mi pa cha mi papa de onye bibia na de atie ni say mi papa ni maame eye konfo a wa kompan wawu ena ni papa be ni na be ma nso e wo mponwa wo fie ho enti sa mponwa na bo ya nka mo jengu yendi boni wo ho manse wo so papa ya den o mu fie de na ho akonwa wo ho mi na ba nso no ye konfo na wawu enti akonwa ne de da ho si fie ho a wodi boni a echewo o ti ase Debi nti eno a aya abosom na abo abosom na abo yes okay all right enti papa ye frɛ wo bia ye person ki ye frɛ we ne papa ye nya no ye frɛ odi kromo ne mama ye nya but e kwan da so se phone na enemu a ada pepe so kwan ne de ti ebetumi akọ no coverage area no barrier no block elder hwe ye nim ne beba ne sare na de ye beba ne te sare na de wo ho aban kukro ni ye ne agina ho no ku ye nyina ye ka ho ku ye nyina da fa ye ka se ye ba sati da oh Debbie ye beba ne sare na de ai impromptu papa se de nyame beba ne sa na ye bepi ho enti ye ba elder wo kukum ni pei kum ye nyina na beba beto yen e wa asama do ho ate elder obubupa elder bubupa elder wo fire nkrofo yerenom o fire nkrofo yerenom oh we wi a nani sanwu nka ho ye ya ko ha ba elder mamentufo elder mamentufo ma mamentu elder fo elder say the mayor say charge no me sere wa nyado me sere wa bro ho ase na asemo ye nka ne bro said man say charge no okay me akwa me ka wo ko ye di kuro kan ye na wutwe osika foto a ma me nko obeba ha ko ma ana sika nko de bi ama me ka unni bi anu na ye de kasa anu tese ga fo mema bebre ye proud ahantan oni bisu na no say kokoti no aye na bebre say na say akofa second story we dey mon che momrem yenka we no nwie na ye wi second story no so ye nya wo mo no ye beko ho tie ni kan che ya adwene pre all right ma we dey futoto ye di ka bam kakra ma hwe ade na hyase nyina no de ko wie ne ye nya wo mu die de o makan be ka kan ya ne ye kire ya adwene ho hwe baby a maame no mebua no fo pa Ghana fo bebre mfa nya futu anie mama hwe sɛ de tie bia no ma me de me da so gina de gina sɛ gina da so gina hwa sao enko anim emu pa ko anim na mu pa ko anu ahwa akodi elder sɛ elder de na ye ntwa ye homra kakra bi elder de sɛ ya na ja elder sɛ ya water sɛ wodi udwuma bi asɔrefoɔ ɛyie party engagement wedding restaurant hotel shop bar stores efiefiem baabi a wohia nsuo ɛde aso wadɔfoɔ deɛ nsuo a wohia ɛyɛ Transpe natural mineral water esan sɛ nsuo ɛyɛ nkwa Transpe natural mineral water yawa 1.5 liters yawa dantamu ɛne wɔ small size yawa kumase akropota break to boot ne nkyɛn pɛ frɛ yɛn 0549 305020 anaa 0554 207384 Transpe natural mineral water FDA agijade nkrautu yatum never walk under ladders I keep okay ya ewie ma ko ewie de boko eye maame wa yawe be 3 years ni
maame kan some na details kan details no rewrem ntokro no ntwonom yini nyina piepie me maame ye friend matatete edi omode ni mu na wayawe be 3 years ni na 3 years ni ya kwa hospital hodo nyinara anya yie ti we na sof baby wo ye bro no so ye kra na ase ho ene ye rampai bom ma sof ba ne ka kire ye say ye maame afum ye papa enfumuso ne de ehia o se ye maame afa ni papa achi enu nti na yare na ya den abono no nti min kona min ko busa no se mi ko busa na so ogituma ye ko sama papa na oni elda na oni mi yes ade no e wa himfi elda ajingo actually me yango sama no wa himfi enti ye ko kaka kire mi maame so gitu mu se wa fam papa echi oni sa elda ajingo no e ma mi papa ko sama ajingo no ma odi kro a owo ye krom ho a ye friend nana ya god e ma ye fra asem no e ye dai e kan ye ji papa message bi no se wonya elder na so ye elder me bodua abiwo my god another angel watch charge calm down and the message I would man say yo ewom se maame no anya de but omu mienu nyina ma anya de nye ewom because elder repu no ayo omu kan because 6 years de wo bi repu obi 6 years into omu mienu nyina se bosun kwa bosun bi oba no ai wo mienu nyina na ye kode am omu but o send me message say wo ye elder maame no e for so wo na won ne da ya what do you mean oh yeah papa now first serious ejuma ne ye pe first so no now so can dey and also can dey I don't me answer yenko okay Pastor Julius ma membo din we na membra ye God's way ne oh yeah the donation no ye ma me ba ko Mary Boahema owo USA ma Mary nyame on shira papa and ye sister ba ko Juliana Akafia ono ewo Columbus USA nyame enshaw na mama comfort way ye me mama papa bi wadawroma edinu mi hunu o enti me frɛ obat mansanya one ne nafo no mkeka wo nsase edi bi na no se wo de wo di na sande ma hwehwa me hunu ma comfort wadawroma mabodi no da mpese me bu o nyina edi no no mo nso hunu se ampade o maye no no kwasem se abedu na ye ni nso aso ye papa nyame enhira ye chia we de enye anoyemu ye chia ma Vic ye mama Vicky e wona de oye ye fan oso wadi ye chia for so many years ye chia no na erekwabna osei tutu ageman ono wo Holland ono so oye fan kese pa enu nti ye chia wo munyina na mame mo number no ba ko ka ye nko ye nti mobile money numbers no ye God's way de no ye se na watwi ene ye de kwa wiye watini wukuyo ya wo fie aka 3 days and finish hard and any friend no it's number no memo 0245 0245 30 62 any brofo no translate 0245 62 and 0533 akua bekumi 48 77 0533 26 Pastor Julius to aso na uria na ye de aka na to aso ansa na yo to so na ho ye wa pene wo mene mo ho ye na de ma da bi so ma brem nso ntamti ebe boa ye so ho ye dia na ho ye na ho ye ne mom gabins na we de ejame no gabins na we de ejame no no ya she da nya papa sa no ho ye ye da nyame ase we de gabins no na ho on say na he on say ye kan de bia wa ha say me wo philosophy bi say ne u fi say
yɛde yɛ wa ɛnyɛ wo dɛ no memfa nyɛ obi na ɔn sɛ maame ɔn I menim sɛ ɔntra sɛ ebinya the evidence I was asɛm yim no menim sɛ maame no wɔ problem 2 wuli yɛ no fi wa the fact say na papa ntimi kɔ trek ona sɛ ɔkɔ hyɛm na ebi a 6 months ne ade no ɔma yɛ ma ɛdi aware de ya kan 6 months or 1 week over otimi kɔ yeso otimi kɔ kyɛ o papa onko kyɛ sada there be was a week na aba 3 days 4 days okay but on say nipa yɛmfa ne sɛ 2 weeks 1 week ni ade yɛmfa ne sɛ obi a sabiu na ya ase yɛ ne de no na wɔtwe mienu na wɔtwe baako na sɛ onyenya baabi ɛmfa mfa ya ɛdi ana ho bɛpre ɔntwa ne kunai ɔja ase ɛdi ana ho bɛpre no but at least sɛ yɛ adwuma wɔkɔ na yɛdi ana ho bɛba nti at least no sɛ ohu baabi a wɔbɛyɛ de wɔde bɛfa ɛne deɛ ɛda nkyɛn yɛmfa ne sɛ de papa no kɔ a ɔkɔ gya no kɔ na ma wɔbɔ saa bɛ no ma adi na sɛ wo as a woman woyɛ o ebi on be man be kasa me bia 1 week na wo die ne de emwa me obi 2 weeks na emwa me na be mo ne hu de obey de obeye but wantimi antu sa na mo na wa fa wa dwene na o hye kuntu na se na 6 years na o ne obey ma fofo eda na o akukudu o papa na ne kunu sa ba otimi nya akukudu sa ne kunu hye ntem ho sa akukudu na baby am kasa de we no wo ye de o se be kasa money de be ku money fu money de se e betu kwa ba se e bi kwa papa kwa no huni asem o kwa no okodi na wotwe na wotwe bi kwa na se bi ono mfa wachi da o de akoma kan na de wo nam ko ye adwuma na onu de oba na o de akofa se bi na damfo pa e na ba be sho ma wo ye de o be twa so aba and maybe ye kasa sisi ma maybe ye the same thing no ye kasa sisi and maybe ye the same thing ukuru ko na wotwe oko na obi ko wa ma ni kuku adwuma oba anwuma okọ anopa na akofa be ma na ba be hye wa anopa na anwuma ni kuru be ba no wa ye no ho adwuma wi na okọ Ghana from man from to omofo ene ne ma me yo dadam ye nkasa eye na so boni a wo ba ye no wa hia ebedi wachi ma elder ne nsaso ewu wiase bebre na me ka no sache elder se uri se kwakuri na akọ fine na bibia nto a ya yiri de won ya obu akaso na mka kira wo won hwiye ma ye na ma ye kwa be bia awodi di na ti o enti sa wo se bibi di wachi a den ma obi di e den chen sa wo se wo ye kokotakwa obi ye kokotakwa chen enti elder me de me tufo me se bo modern na bra na ye nsin konwa na wo de muadi aka no ye nyama no na wo de foforo no ye nsin konwa na ye nka wasem ye na mfa asomdwem no anye sa wo bibu pako na akanfo kasa be say wo be hia difo wo be hia ne wo de chewa wo bu pana na kam na no say nkofo bi krado nkofo bi ko ayi baaye okọ krado sim o na yere be da ya ne kam a social media afeye nkofo etuemu no omo de chi so was me tu enyi o ta say etima me tu adafo o mra na ye mfa yi antuye na mema na mu tie na mo so nkrofo yere wo de oba adwama ya kasa munya mo so munya ma wo de oba ba ye ni case na mum kopa wo de kopa wo de no bi de kwane obenya sem na wo de asem na wo de nya sese ni se wo tete no wo yire sese ni se wo tete tonga nso wada yire tonga enso no emba hefia emma hefia Friday no me ka tell say na yire enso no Friday na yire so Friday na yire so oso te say minuen wa hwe wo dia na ente say enso de ete da bi nyo papa enyo ma me na me ko elda yire wo se wo hwe oso se wo hwe wo te say na mapia wo hwe na wo enso ope ana wo ma no so te say ono so ma me so oso na ababa wa wonu form ekura no wo hwe no form ekura no na mo se be form so ntale me enwe obi yire mama me da mama den obi na so jira we that dey down we na bad anya so nanim no wa hu ka obi yire mo ti wa chi obi yire eti wo hwa se de ositie no sa na o maame enso tie na so maame ti say me no ofe na so kai betra say bi ayi be na wo no we nice woman na say na maame ti say yan kwa na ma Maako aware ni mu nsam no eya na edoso eya na hia nkyerechire mu bebre media ba bia me fefre elder ho ne se anye bia no woni maami matwempena
se woni obi kura twempra na woni ni gyae na wokɔware na wohu no ne tebiem ene ne haw mu a wotumi bua no na yɛmfa ne se obi a ɔno no agyae ne ho ama wo na wo kunu na wode ne ho nyinaa to wo so wo ɛwɔ nsɛm a woka kyerɛ no a ɛyɛ ne dɛ a wo hu nse ne kunu ntumi nyɛ saa de ne nyɛ dɛ ɛma no na wo betumi ayɛ saa de na ma no wo nse maame ne yɛ saa de ne nyinaa no na nka opese wo gya ware no na nka opese wo firim because wo hu nse elder tumi bɔ ne nkomo yie elder tumi ne siri yie na ne gye wo elder anim ɛsiri ne kunu no a ɔne ne tie no eti nka wo gya ya pɛ ne ba bi atena ɛna ne masi maame aware no ba bi anyo ye ma wunya ye dɛ ɛnkɔ that time na ware na gwa wi o ɛma bebree ti aware ase a egu ɛma titi aware ase a egu ɛmɛmɛ bi titi aware ase a egu ɔmo mfo ɔmo yire no mo nyɛ hwee ɔmo de ɛma bi ɛna ɛyɛ bibie ɔmo de ɔmo kunu no bi ɔmo de ɛmɛmɛ mpena bi ɔmo mpenafo ɛna ɛyɛ bibie ɔmo ti ase kwa it is that moment na wotum hu nse oba na wo fa ya no n'ani da ba bi kura obo mpa ye se ho beba ntam ni watuwo na watuwo ma no ho to no baby na adwene da no enna baby a baby o very enrich orgasm baby da o me bi wo ma da omo wo ma da eno ane se be ma no yi na nani ase ha ya no waso de ko enti ba ne se no wo se do chire wo ho eni jimi bi we ni kwase asu bi a wo su wo ho na oba ne bu afu ade be meme ya omusu bebresu bebre e woni ye ko bebresu we come here bia we Mahasan kuru di no say ebianjede ubekumi chimukwa Mohammed manam te ya de mo so no kono ye wuzam ko na mbaye shoma ko awade ni mun sam don so enti maybe ejeje ya awade ni anim ye kurumotie ememe bi so ejeje awade ni anim ye kurumotie omo yire no mutie enti wo ka ho asem a no wo hwe yie wo ho enti nipa na na ni gye ne ho no wo ye dan na wo yire nchen ya wo bedi no wo ye dan sa ba na wo hye wo kuru nchen sa no wo ye dan wo kunu bedi no enti enuma bi wo na oba ne ba na wo pese wo gya ya ware no a mo nhwe mo yie because nsem bi wo ka omo ntumi nka ememe bi ba ma sa yesese gum yemfa miamia yesese gum enso awarefo ni ntimi nyeda enka ebi wo ha ye wo mo ha wa adwene sa dede sa oni nyoma bi sa enye enso ntumi nka nemu babia eye me ya mi ni di elder ho ya wo ne se elder papa enfluence wo de wa ye bi nanso hwamami na wo bewu kura ma ni wu because boni akatua eye wo wuo media de minim no John 10 John 10 boni akatua ni wo wuo onyankopon wa duma chede ene da nkwa ade a yetwa wa ha bia no ye betu ade bia ye dua bia ye betwa enti boni akatua bia ye wuo enti wo wuo na maame na drum no na ka se da befa wo bia na ada wo fo wo ni da sa maame wo se wo hwa no ma ni wu a na se wo hwa no ma ne so ntina kwa mu a me ka besi so wo hwa no so ma ne ntina kwa mu a enne wo ka se wakunkon ena media me matumi moto me de ko media me ni woga media me mu asore no ma mu nyai e ma mu hwa me so na me ye nipa wo ye nipa ne se e nipa na wo ne ye saa de no wakọ hawo mu na wo baboa no eni kwan se wo hye ye wonya ye aba bone ni wo ye wie but yes na o si baby ye de to ne ya fa to ho a efiri to enti de aduru no aduru mu a esese wo ba na woni ne ye saa de no wo kan sem degu na sumu no a wo tumi bobo nkwan ade ni kunu nkokọ
ade wo mo mponchi ni wo mu nwan no ka bibi go mo aso me da say akua ma me kwa ma ne so na me ne elder enkasa so odikro mo fa cheme hello nana Apomo yo nana nyame adom me wa hapa na ho ye de hello nana odikro me network no me pa cha me tu odikro nka hello odikro dabi mon sign en friend no biem ma me hello hello nana is sa friend ma me akua to na jira duane so nya sa ukọ duane so na nkomo ni emu wo baby omu jina omu wo baby omu jina onyina nko wo baby omu jina ye ama ye tie sa na mpesa me kire omu wo baby a omu jina omu ye kọ omu nya network onko jina hobi na de adru ni ye adru ani bro ye ba wa ye be wure ye wo ni nkwankwa nta na ye ka ho asem sensei obi da yare mpaso ne ye ka no ani brabo obi da yare mpaso ne ye ka ho asem ankanya sanka ma na mati yanka ko jina ba bi obenya network amaye na won chechire ye nyoma mu kama se elder na ya suodin se omoa ma me na o ma ye wunu na ye kone so because elder eni atra na ni nton because mpanifu etumi atena se na wagye atomuo na watwa dwan na wagye nsa aka ho ne de chese elder na chese wagye atomu ano no ha no wasom enti aden ti na wahye mpanifu obo na wo twe wo mo ano awofom elder aden na wagye atomuo wagye atomu na wudu o mani matwitwi from penifo wo ko mo anim nyina wo de mo anim atwitwi from na wontumi nya ye se wansena ni hwe wo posane nsem pusa wonsam enti na wo pa wonsam adie no elda wo pa wonkwase asam adie no enti na wo se waye kokko afuo waye brofuo waye munfuo se ba ya wo betumi asolve sa problems we nyina enti elda wo hwa mama me yawu wo me se wo ho nto wo da wo so wo die nam kwan so eba enti ja ye hunahuna na wo hunahuna nkwala no ela mekumu wo de kwa baabi a mekumu untumi nya ne hwe o wo de bayandai untumi nya ne hwe bayandai wo bo pa na ekumu nkwahye ne ai ye de mani nyina kwa ye se ne nsa so mo guso egunkra ye busaw masa ye busaw ada ye busaw enti ye sraw ada sese de wakofa aba no oba ne kurunka sese ne kurukura atene nchen anka obebobo ne nkomo kakra ba sese ene je ni omo ntem enti brabe ye bibi na asundue mra me da se asemi nhunu me kan yo eno na dawi ma titua bi na me ka senka elda na me ne so focus me senka ya maami ade na opempen so no nya akokoduro frɛ ne ma ne nyina ne ma no kura no kwa babra wo papa ni ho se senti na mempese ene mo papa be wa bi mo moa me mo cover me me gidi senka e mai nya be kan ko me boa ko be ko bo ma nke me dru sei onma asem bi hye nipa so ana nyame amma na kokoduro no antumi voice out wa ni so so se ni kopi ade na hye ma me ne so ache na oni other alternative etinka wo made enka be confined in them me ma mo ntena se mo papa ni wona de me ni mudi nkomo se na me famu me ni mo papa se tena mu no enye me pese me firim na me kofi me kopem ba bi tena mo moa me se de tie bi ade se me se mo nyinyini me gidi se kan kola e ba boa no enkan ko du se ne wo mu na e boka ebe mo breu so no enti edru bi aye pa je ma me nom ana obi aka se nipa ye nipa edru ba bi na ba bi a wo kɔ no nim se emwa wa but ya wo konfa ni wonu na ne nkasa e ma se me hye wo mu ana unko overreact yenye sa je beto emwa disaster na baba so no ye ni e kana awunya asema ma ni hye nkwa utim enka nkyiro bia ana bebre wu bebre ye you know ese hwala mo a wo kotu yi hwede akofa aba o ka kire obi nso bia eso ka hyese na ofre o man no mu tena se bo mama na se na papa ye sentimi de ese na mabre mo nyinyini enya wa gya na emunya nkola eso obi ekɔ no baabi eye na me kɔtena baabi a kɔkɔi nanka asem dinasem ekɔ no baabi but aman sa ada afa ho
we yi afa ho eda yi afa ho ma asem aba de aka cha eda ne se ye besere nipa bi awie nipa wa na akwaje mic no e ka na so de se wo ye nipa na me pesa statement no wo ye nipa mere ye wo ho fine ela wo do obi so akoto adwam de amokoye na sususu aso aba no won ade e ma onyankopon bu fu onipa no se obusa Adam straight na Adam G2 mu wie ya na wa pa chewa enka sususu aso na amabio but eda wa kwaje atum what your first payment what your second payment dia ka wosi wuntua ni pay out ni kwa amane nsu da so dawa wo ya pa na wo ya abo ma me no en so fa na kire no kan no say akono nyinsen a na wo boni wie na wo on say ne ho kra ya ma me ne tan yare ne ba ye no ne ho ya ma me ne tan on be so bo ho ma me na nim bio masa maame no ya ne tan mo ampa wo do yo ba ba don sani kunu da so etene so hu enso bra akono no sori ya no na o ko fa ho na ni kunu ya na hi ba na da ho ya na kono o se akono no yin se wie ye ya wo boni wie nyini awo owo no ye se otan aba sanity enti ye be sraweda ba bia wo hye bia wo pa akohye wo kwaye mu ho ye be ba ho dakro wo ho na santai ye ne ya bai sunya no kura yakọ ya tra ba bia buru so sa na no manso ye ko te doto yakọ aba ba bia ye ko enti da ba bia wo hye ne nya wadwene se wasie wo fu wadum no e de a obeso ye beba nipa so wa ye tetew ene gi se udwane na udwane kura ye won kotogu ye da wo so no ye say he devoir and they were safe na sa Ghana hapa Ghana share so de eda ye beba pe ba bi gira yi na hwe maami ka wo de fa ni wo hwe maami ma na yes ma ne ho nto no e ka wasem nyina to atwa boni na nya bawie woni ne da no yare elders si boni kwa so nya na adwo osesa onu ni asam no on se nipa we can see se nyame anya wadoma na bunsam pia oti ko enfino da kurukum na da we na da ho no wo so ko kan so da adwen sa kira wo da obetimi asa sori agina na so bio yesraw hwe maami ma ne ho nto no na betue sika no na nkola nya bi hwe maami na asem fa na asem me da say odi krom so for papa oni ebedi be ko wasend message cry say your friend no but network so odi kro yegusu afra etoma ye no bedi nkomo ba say yentumi kra so no wani nkomo a odi ye beba ho na ase o ka say enya no kra nko di ani be bre ka odi kra ni mre Mede odi kwa yade pa na wa yade mede nyina ye se bone de odi awadi enti gitum se waye na me enkra na me ne o mo se na o ka na o pese o kire se asem ni nyina start abra ne maame ne elder ne start but yes anete a issue ne wo honom dada ena na papa kan no there's no way say oba bi o hodom obetimi a open up ama ne ma se me ne wo kunu bia mentimi ne mo papa nda enti me pese me ni jai oye obeye no eni so onko into details enti na issues wo hodada which me won say normal wa mu but e bia na maame na bre no pese nko twe ne ho free mu enti e ho no na ka wo say mane mama me no say mo mane njai pa separation wo ho onko tena ba bi kakra emre so na say bia mo ka because that moment o de ameme fi na G2 mu na ne bonto ne yem say wo so ne papa ne sa atena me sa na me hu no na so waye mfonso say o ne elder no but mama ye hu ne say ma so mre ye wo ho elder na no ede wo hwe na eja wakoye ne hu sikani kakra o krom ho no a wo say di domanim no na no ede eti e bia how na onu hu ne say ne mma no ontimi ne o mo nhye no o kohye ne elder ne kohye ye so e ho no kwa so ya na ba mami remu kakra na yen kan kire elder say wanhwe yi a ye de phone no ebetuti o say toto bo ba pa na wo betumi won suro mpo wanye ne wo so wo ye ne ye science no de wa de picture beto ye de beto so ye de beto so na ehu say omo ni mo yanya no hello Yeah, odikro we dia yenko no straight ya homa no ni mua ye nti no yenko no straight na nsem ho asem bi beto wanim fa elder Ajingo ene maame bi ho mepache wo ubetumi aboye mu wote ho no ede hwan mu na ba ho na asem ba na mu di ye le hona sisili ko kompete ana
a some brand say ya saben ye nim ye pese hu asem wa mode bra wo ni nyina so fa na yiri on to afi aya adini no afa ni yiri sinu on to afi okay to ana musma ma ye ko fa ni ba yi se ni ko na so ni ko anta yi sa na so anta ni ko ni se mo ba ndai ni so ni de yare no ana yare ki en fe no no kan na on so kan yiri ana yare ko tu no no and so going to be 20 million. We are on a first Michael 150. It becomes 5 million and 20 million or something like that. Actually, it's coming a bit maybe. It's my son and one of my cousins, baby, you know, on to Mukono. Now, we could know Jack and Mukoji. I am that family. And then they were or a family. Yatuna mu dokoro no bisa no fie dodo a wone maami atwempra na wode afa no ari no fi no na akore se mo kwa ba ko pe na me se na so on problem na so problem ka sa no sai che mu so ari no se ni ku no already before ka sa pa do man di komedi kwa no ni di ko ma be blessa or di fagasa di ni bana kan ni ko na or before ni ka sa no edi di no si ni paswa go to when sit down mo ko ana da be for to ni si ya ni mo be sit down ni si down o so o mo ku di mo asam tu dia o mo tu ba bo aya na ọkọ ọmọkọ ebi ọmọ ọmọ ebi ọmọ sọ bẹẹ mọ sọ yìí nìfẹ jìnnà nsọmọ a bẹẹ sọ nígbà bẹẹ bẹ sọ yìí nsọmọ a yàrá kàmá nínú àti àná sọmọ pie ní ní ìfẹ sẹyìn ní wáyé ànfààní ẹnna yàrá kàmá nínú ìdí èyí ní ẹni sá ẹni sẹ sáà di àṣẹ ọ̀pọ̀pọ̀ náà ọ̀sọ̀ ọ̀sẹ̀ yàrá náà ẹ̀kí àṣẹ ní ọ̀wọ̀ yàrá náà mọ̀ká ẹnna ọmọdé pie ní ọ̀sọ̀ ọmọdé wà wà million ẹnna ọ̀nà I'm say or give 1 million and 20 na the man na kon say no and na no some ana samiti yo na chese ye maami ni kunu no onye fit ohun or the flop anya bro na why mu na wokase wo mu wokuo bi mu no ono ni na kuri ya ajingo so ka ho bi na ajingo no beka ho se maame ne de ne ho hyehye no ana ono na o kasa awani ni no kasa na me ko so fa onde wa nya de ya ni so wa dan fo no so no so kwa ni kwa so ma sa sa no si akwa na o ya se yesan mo mu twe ajingo to odwan ni ade kwa ma mu twitwa ho ni kunu se obaji na jan ni kunu se jawala na obaji jan ma fiai ani na fiama ajinku abeje atum minim se odikro nya wo nko ana na wo ho na wo ne umpanimfo kakra na atwa hia mo frɛ no na modi ato nanim se bia ontua sei na waji atum atua bi na wontua bi no mepacho wa na montua ben na motu afa ho dia tu se dia ni kan di na jini mo na se na o te ti kwai ti da on ba so ni no ho na so ni kan na ba ni se ni dia ya ba nti sa dia ba ta ki ni na o di jini mo because so o di jini mo o ni di ko na ma ka sam ni ya ni di jini mo on na ba ta ki ni ya ko di kan dia ba ada jingo no tu Africa no mu ana yes ajingo atu afiri kronum ni yakwako didie ojidie mu se wonu ankasa wo hode ya ne sane ye kwa atake no ye nkwa atake die wodi agine mu no senka ajingo atu kwan kwa brochire ana baabi dia yeso no de agine mu bato wo krom ho se o ni ko ankasa mu o ni baabi ya wo o ni baabi fufuro na o se krofufuro kra bu ntwe minim se no wo minim so wo krofufuro so ene oba ye ne mu betena ase no
because ajengo ye we na nananom entumi anka bibia no de mo anim atwitwiri fam odi nananom anim atwitwiri fam na nanti ede na mo ka ede afa ho anasa na mo ntuo be na mo tu afa ho sei nti na nsɛm kwa me fɛ papa na obi gyina no me fɛ no akɔtɛ sɛ saa na mo ka so no nti mo hyɛ na pa ho nti mo mbra na ɔnya bi no mo no dia ho bɛka ni sa sana na unyi ni sɛ ajengo no musro nanim kakra because wo ya kakabensam ewo kuro no so obi asro no owo bibi kakra ewe ne ho nti ase kuro mo obi asro nti muntumi enka nanim asam yie ni dia ni to ndo ni ntuma ko pa ko pe ni ntuma ni but ni ntuma da wudim ni sa kula na wo ye tutrafo ni ntuma because it's here about 60 meters. Mate, enti na me pa chaka sana wo ka bibi. Na wonim your problem ne say sɛ agye to kwan kra ne yehunu a yesi di odi agyina mo kofa ne bra ba wono nso wɔ krofoforo so ne baabi a mo wɔ no emuntwe ana ɛna me tete bio ono di agyina mo no to kwan dabi agye no ankasa na pa cho wotu bɔfo ma no akɔ agye ngo hɔ akɔka kyɛ sɛ odi kro se asetra ye ne wotra ye ne ne ya wugyi tu mu no wunye ye enu nti san bra muntu bɔfo na ani na kyerɛ sɛ me ni wodie but me die nkrɔfo ka sɛ ajengo wo ha adwen no wo bi asuro no wo bi antumi nka na asam ɛwɔ nanim ankasara me sɛ nokorɛ because ha adwen ba sɛ de tie bi ɛnsa musuro no ayensuro no to adawro ma ye de ye bɛpɛ dane ba na ase ye nyina ye besi ajengo because enipa mienu na akodi bone yentumi hwe ma ba ko nsofa ma ba ko nante krom ho enkeka nsem bia da wo pe ensa yi nhuru abusua na koma wo san keka nsem tete abusua fo na koma se de ehunti enti na se tete bia no ye nkyere wo da ye beba ba ye beba ye ba ye befra wo hono that's in your beba but your ba your befra wintino with your bomodi ana when producer the phone number ne mano okay me that's it okay mama ena da ho no obi be se funu ne abie but ade ne say ontimi kan che say oba ne de ne ho hyehye no oba ne de ne ho hyehye ho no wo opa ba bi dia fa oba na ode ne ho hyehye ho na ne sen ode ne ho o ye oda ada na ho so bonsam obajeje wo no ama bonsam na nim engu ase na che say mempene na wo akasa oda na opedada de oda ne ye de na che so opedada o pa asem na kasa asem ne che and for 6 years ode ne ho hyehye wa for 6 years for 6 good years ode ne ho hyehye wa for say papa menye de wo ye no ade na wo ye no menye sa na za de bia mo pese ma ye te say ememrenti de bia mo pese mo de munja de mo ye no ade na wo ye ni jai wo pese ogu maame na nima fine maame no won mfon so na nansu bi won ho but wo so wo ye be ma ade na oba ne de ne ho hyehye one can't just say Satan go away from me but you are welcoming her and waba and we bie mama no wadie na yentimi na ne yare ne manana yentimi na ne yare ne manana oh mudie munya ye ede ba asama wadie awie aka nso he that you me do so fa so na aba no come and clear it na wo ye obi kra na wo gina nipa dom anim na wa ye mfon so sa wo nsa nkoje mic nkokeka nsemu na ako wo gina so dem okekan wo mbu nyame na wo we nyina ye de na ye elder e de be futuo na ode ma youth na omo Pentecost asori nim no se Pentecost mpanimfo se mutie ekro ne ye he adanse pipi nti Pentecost mpanimfo nya mutie we na mode na to asori ano na ene na asori dem mo ma de me ma mudie
me ma mu dua o wa fire half wa wa na mama shenya na bufu kakapio pepeo na yire na odi na chi no is about time ma ware for mukunu mu di bone a munyi wo mu mpie mema mu support o mu fully sa that will be when ho mama dia na odi when when also fa bibi when ho enye sa so na eja ware na so kwotena baabi because the odi ye yare na odi bebrem because elder kwa ha e ma dodo no mama enye esi kra na mu yare foforo wo ho obetimi di asa ho otu aba wanu mu ye sister kwa won se bi ba ha Oze bi ba ha wo se maame ne monkomo ye bu sa maame no wo se udi bone a wo pese support ono so onye sa de no it is about time maame fo no mo ware ana mai wo ware na be ma di bone a ma ni hu sa de oye nkwase asem no odi no ade a papa ye wa ha meka di obaka wo sa wo kan na yenko aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumade no a na wasugu so awutie no wani so ehwe bie wo say Chrome TV Rabi One TV nyina no etwaku Facebook YouTube and TikTok nso ejire ho me na ewo ho ama mommy emo ha wi majo so mommy nyame adom ena me na mo ye me sa no ho mo fe na bros mo me fa abroso abroso fans ba okay abroso oh ade fa ye ka ade fa mama nka man nyese fan fans bi na mama opie ya beluche bon kan here na mon ka man nyese as fan fans bi na mama debi papa ye mami moa anya fan fu debi ye mami moa debi ready na ade a general manager de oba na no ye oh na ni boss wa no wow was ade chire kura sa ba studio ha what dey chire ba ha say Nidino na kwa na betima abo nidino na betima abo o se fa Joris manager no aba se fa Joris Jana manager ba mama ndi yenchira yo na de mo bobo na yefini nkan ye papa na bia do aba anti for sisi yentimi mu a ye ka ba ko na ka ho no kidi no Chidini yesa dwaben ohu general manager yemo wa ha ye chiachia yemo wa kwa ba Mr. Dwaben wo yemo kwa ba pa mi hu so be so nkonya bi mu ha no wuntia ese se de na kola no ne no be so ko so no mu amaye unless my case unless my case mo nana be hana ka unless my case yema na kwa ba yema na kwa man special worker your point ya be come office so we wait for us to come and greet you. Jaris. Jaris, general manager Jaris. Or was it in the car? Aha. Oh, Jabbing in the K. Jabbing. Not Jaris in it. Manager. No, I said, manager. So I am a crash. You may want to answer one for. What you know? So eti unani so brino ahwa no de chire kama wo so ye me crash so ye ya betu ani wa ma bia ha de betu ani manager here we ya brother we no fancy ya point ya ba ho don't be serious one this one don't be serious ama yo kwa ye ko dwaso na obabi a person ye obesima eye Congo intimate Congo mama Congo na ma ni nyina ye hyehye ho aye papa ye Congo na mse de asiesie ahimfie ho ema ho aye kama so ahuna no ntibo moden sa wo so ye oba won sabeke be wo de be mu na fasiesie ho nkeka ni nyina beto ase de ma ho afa ye wie pe ni asa de bia ba redie no ani nsawansawa ya age redie na boso rewie no basa eye Congo ointment na wodi to ase afa pompota abobo wo a wodi ebomode so de Congo ointment beta so bedondon pomponom na pai so amode ho ekoro na ntema propro nkratiri kakawrewre wo dware wie pe obekona kwabenane watwe brush no wote wo no odwene ho ham kase ate apia gu no so bomode sa wonsa ebeka Congo ointment na sa ha no nyina eto ase ede ama na wo pendudo mo pa dia Natural Ventures ene de abadwa so wo se herbal shop ene pharmacy shop bi wo ho na emomo
a mopa ndodo mu atu aton no bomoden se wo be friend Natural Ventures e was 0249 017101 0249 017101 ANS Electronics eho ena o man Ghana mu nkrampompuni mantamu de emprempre baabi a wo benya electrical appliances ane bo eda fom na esan ye papa ebesi wo dem achepa eye ANS Electronics wo mo niema no wase TV e free 500 cedi se ko benya TV papa to e won nchen besi wa che ne bo so sa da fom afa laptop ye kase quality ene ne chargers ahodo different bi wo home system unit monitors tablet TV no maboso e de achro e na fe remote eti bomodin se odo ani be chemo e wo ANS Electronics wo mo shop no se wan kasa betimi aba wo de aba hwehwe bia ne ahwo we achro ne ahwo we achro enya san so ene de delivery ba bia wo bia Ghana ha de wo fra wo betumi e de ohia amane enkrabata no e wo Soutio market awo shi Alan e na fe Oduman Estate ni nyina won kran pompuni mantem na so frem na eni omonto akomodie no eso 0202187292 0202187292 Transpi Natural Mineral Water buju nsuo ye Kenya woni padua dane dawda sani wo hia nsuo na so mesi se nsuo no wanya papa no mu a yade abesa de ama ni padua na beju nsem eno ti abre bia wo banu nsuo bia so kom de wo a mansuo ba ko pe enwo asem emra wotrim eye Transpi Natural Mineral Water buju nsuo Kenya woni padua eye ba bia wo motu nsuo no utim se hote pa FDF wo ko ye no wo mse no kwasam wadi antwentwe ho kura ye fa stamp mamom na mo ntonsu papa emfa ma de shegu bottle mu kama ya chasa wo no ma ha bia ni achirem eno ti bomodin ahya ne so wo bo dwa bia na apese customize ye do mfonyi fifa mo kama de ma wa wo mba ye de ma wo mo hyeda so e wo bottles kama mo amode ye wedding to nkuradi ni nyina wo mba hwa bibia e de ma wo de ane so ba gi number no afrem Transpi Natural Mineral Water Company for 0554 207384 0554 207384 Afe Alaska nie Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Enyumaku ahodo hotels, restaurants and sorry tour. Baby bia wo bia no we hia curtains, dear fe. Afe curtains bar, bed sheets, blunt curtains, original curtains bar, maboshom, TV strips light, airport chemicals, and kankane wallpapers. Na dia siesie wo dan mu a Alaska Star Enterprise. Enyama we nyina eye papa ya yakra. E free Germany, Canada, Spain, USA, France, Italy, Denmark, and Sweden. Wo dia brochire and abedremo e wo man Ghana bi so apiem kumase e no tiba no wallpapers and stickers dia e Alaska Star Enterprise make how say sofa covers wodi bia ba mesi bro nya yes sande wo so no ye ya arrangement ne kama no to sofa no dia sensene no ene dia tetie ne nyina kope covers kama na fedra ho ahogwo ne ba fia na chese e wasa ye mo no e dia ma Alaska wo kumase dum Mrs. Anoche Plaza Brosani mom wo Ben Prudential Bank no 0268419596 0268419596 Credible microcredits asian kanchom se adwuma eda wo mo adwuma no mu a wo mo fa nipa adwuma no e wo kumase ha ya na wo mo e client service officer anase manager na wo mo ne aye adwuma sanso e na assistant client service officer and also wo mo ehia wo na client office manager no wo se e wo so ye obi a wo kura bachelor's degree wo mo business with emphasis in microfinance and afa development finance anase de ne no sem e wo so ye obi so watena kumase anye ye kura emfie mieno aye adwuma se manager client office titro no e wasa watima aye se adwuma no be se emfie mieno na ukura experience emfie no e wo financial institution bia emom e wasa oyo bia utimi so adwene kwa be fa so ama adwuma yatimi atompon na pressure bia ba so a wo betimi agina no afei e wasa wo sha no so wasa wo be kura valid driver's license na wonim kumase ene ne importamu yie wasa so ehwehwe assistant client service officer eno so one mo edge degree in accounting anase marketing or finance HND accounting anase finance IT nimde ehia pa e wasa won sanso so ekura driver's license enu nti akwanyan ene due ya enanka wo mo close ne nso wo mo stella wo mo san bie mu e de ato de amount eti no ansa wo de receive no ebe call 231groupgh@gmail.com 231groupgh@gmail.com yes anso a frame 0536 26 6503 0536 266503 ofrepe one more ebeje wosom
na bambo ho sam de na de hia pa ne he kare woman yi ni adaje aboso me miensa no ato ba to fie wanyo obi amfa na nya no anani nani fuo be ko no poli nkra itiri ho ni ade a eno nti he bambo wadwuma mu ba bia wo bia no wo pese 247 ba bia wo na bia wo de ekoso a wo de abomoden fa ne nyina kodan security shade system na wo mototo bibia kama emfama wo ba betintim CCTV camera bi e wo fie ho afa wo mu hwia ne abefo kwan so no wo de bibia gu phone so ntia wo adwuma mkwa na person monitor fie a na chese watimi monitor fie kama ba bia wo bia sa wo adwuma na person monitor fie ana sa wo fie na person monitor adwuma ba bia wo na bia wo hia bambo ho asem no bo modern sa de kodan security shade system na won ma ye ediama wo home automation any intruder alarm systems ni nyina won eye bia no nti hwehwe no ma kira kwan e watenga junction won mo ne adon fast food no ene sa so nimdie bia wo pe ana se nkyeremu ahodo bia wo mo se frɛ 0506215909 0506215909 Ame ensha papa amasapon enade yeko edwaso no she's Wokumasi Sports Stadium on Unity Oyo no enedi enhwe ni mu etrebi awope no an se wabo she's punu mu ene obeye ede ama kama se abrochimemu na wa yebeye ede abro kama na wonso atumi anya bi ede bronyai Wokumasi Sports Stadium she's on Unity Oyo no ena edi enhwe ni mu bronyai ye ne she's na hwe abomu yakoje nwipa na fe ye de siesie ho ne ye ho atumi ayefe freshies it was 0249 155 776 0249 155 776 Josie Fashion Wokumasi Bomoso when meet me the sports no and edi enhwe ni mu Josie say afi we mu de ono a na bepempa mo ne ma no ede ama wo baabi a wo bi abrochire baabi a wo de an say wo do measurement ama Josie Fashion obepam na fei ye de woni ma no abrew baabi a wo bi a bomodia na efre Josie it was 0243 433 465 0243 433 465 so wo per fashion designer papa ehwamodie ni nemu na ade efe wo nani so a eye Josie Fashion yenko na ye papa bi enkodi komo kakra ewo ha sei bema na mema wa hawie me pacho ne mic no ewo kire kakra nti mo bema no akwanya no abani mu okon ani mu a wo bebre nti akwanya ni mu mra nanim kakra ma no se be ya akora eja na chi no mpenko ye ne ya papa udin paje fami opani edupoku fi hin na to ayen pachi number 2 okay pachi number 2 fo nyina enne mapawa ene daso no enu nti no momomode asem betu etie asem yie pa mira poku me pacho ewie de boko de jatwani as de na bae ma wo medu no mo to sonson no ye ntafo ma mienu kakra no ne wode ye mani nye ho wa wo ba odi better 13 years ni kuro no yo no wakambra dada di mini me yere abrewa ye fa kwala no otete no sani obunya kwan atwa na disua so etete no koduru ba bi no na akura na ohwe su ban bi enye ukosko koduru kwa ma no wosu ti me fra me mani nyina ma ye hia no msi da bi amfa no ko fo medake ti sa no ko ma ne ma me no so won tete kakra ti umu otete no a koduru ba bi no mte Abripo Johnson Bantima omu yo afi womu na akura no obafi anajo ma me na den osi ni ekuro ni bano ene ni kuno no papa no na ni mi abofra no ho ti abofra ni titi ti umu a oka bibia omu so wi ade okusku awe sei ifi onya ade na akwa na dwane aba na msi da bi odwan ba sa dakoro yakafofu wan hwa na dakoro ko hia no kwanhia akweti mfa fom ba santase no afa trotro untu asika no de besi pagin kwanta anajo bra no aba nti mi kokko ka kire omsem sira mo sa na tie dia mo fa mam ni no kwatena bio for the second time because mami no a obehwa no sese wo yade obubu eya wo yere eya me yere the ban second born no a wo dwa no na gu pants no
Mrs. John Pacope, and 7 good years, the academy. This was due age of 13 there. Mammy cock. I'm quoting one share, obey my cojum, or the Duanis for meeting my work. Because I have said, Binicolis say, and got young back on for my name from my anum and manum mumuko. Miss Papa Wakas and my year. What's the day? Me fa, me manum yansano, or member from mammy. No, one none of your man, no man in ma. Nam so waka ye. Ni mum kai say, Oba me no, we no ba if ya. Aduma wo ye no bosome no be dan wonya sika tua ne hoka ne motimi ahwe wono hwe wo ba no me ensa nyina nso ye aduma memma nso ye aduma de omo ba ne ko mama kakra kam dia ba wo mpene mama no ma na wo ba wo yire no ma dia ene ne yen kofa wo bi no me hwe maame no emba nyina ko hiai kofa wo bi ho social welfare de no bai so metra abelwa ho no hwe no 50 cedi cement obi a contribution tua no ne ba ta no so ontua ne ontua kyena ana maano ne ko ye tawia atapani ne tawia no omo ko ye sisi wa block obi ala ono na ye pani na kakra ono ye kakra ti tawia no so ye oba dia fede condemn abusoni nyina wotwe ebo woni obi ankasa bi otoko esi ye ina sam papa wo mutam na jamije achiredie ti o ma na bofra no asa ko ni papa ni maami ho antintam obeba ni ho akuru anadwu no ndu no asa afa foma ba na msin ya me ma no ko bia wonti me fa no na me fa akuru sam ni tra ni ko school P6 owa na wa ba se ompene na me nua no ma nyina ko international school oni de ko government school na mse wo me do ko international wo ka chire no wan ko bi so position wo mu wo ti ma bo akuna ni ma nya ni degree nti sa school no dia wo kasa am no nya adwene wo si da bi ya wo fa ne ba no ko na ne ba ne se onko that day no wan fa na onko ene wa sa tena ho ma mi ka mi she mo ha na wa ba adi ko sua aba be bo me ni wo ba no mi ba no kakra no di ko sua ba fie bo bo me ni mi yiri dua sese akra no ba ya me dua ni di manda dem mi kuro mbosom wonku me ne me yere pati no mafo obebo wo opapa ene ne maame enye waba no ma no da bi obe ma no ba maame nam yoye wana yoye many abre I'm serious yeah serious I can see you know who di biano wona o dan kwa no nam ni ho nti obebo dua ne sen se akura no ba na mampam no na me man ba bi da me na dua ni di ya krombusom pati no mafo a wonkumi ene ne maame sase ne agege ne so o maame a woda fom sorry oda mpa so yare no kasa wu efiri wu so na maame bubu yese mi gudu yesini na msini eboso wonkumi na kwa me manum ko maame isomu anyeye akwa na so okwa ne hu akulukulu sembia me kan akula yintie ina mde ko so hia we fese misre wo mo kon bia akura no maame ba be fa no no o me fa no dinu ko ya e ko fre maame ba social welfare office o si jise akura no wi school e wa yi ti ma na otu mienu ne ma akura no so ne apre children's home dia kure ko maame ne se obeba be fa jise wa wi school watra mo mo nchenya wi school jise apre ho o wi school ho no mo didn't go appear no woman my now to me see uncle fear and continue when now to me nature the for report to mra say when water na ni bay anti me see me ho me friend phone so anya adwuma me man nyina ko hia wo social welfare in my 3 good days ni bay ama another opportunity wa ama the social welfare ma akora no so no any adweso children's home wo achina kurum akora wo maame te ase ye de no ko hen adweso side wo children's home bio bebu sumi mbienu na me hu akoda mi kan ya nkyere ba bi owo unu adi fie be sen 13 to 14 around 13 na ni afi eni afi ma me otimi ko jom ya aduane ye bibia ukonsuo mami takwa na adwene ndu ne fa na mte se ye bopon ko hwe yam na nei aduane afiri children's home na second children's home ho so about kajeti I say ya wonya ka sika de buy nobody knows akure buy
mam ya adwa kusam na me frɛ children so mu ayi officer no sa akora na aba o se ne adu ndia for wadi mdana sie sa ko to books na mde ko SHY papa yanko pachino matum sa de ko from wine papa subani akora show ye no mani anye ho insane odi rubber si wo konsua okwa awoma no de rubber la kosi nsuo no no film asho no adu anu didi wi a no afa afiche no okọ 10:30 no mai afa mami na wasoro ofa ne sapo ne board ba na sabi adwaye wo ho no no okọ akoda obi ho no mu na ho no okudwade akura mi tete no akoto no ma medan de mani bere tim yese mebbo no ni besi ebi ensi akura e ba akopɛ am tuto me ho so me wo friends wo bible kan se amfa abanka me abofra na wo bonu a ongu na onya opportunity no udwan ye no ifiara mimi dama hunu anajo no nkro ne fa na mse nya call from apre jiden so mo no say wa ba ho bio for the second time abai o konso de obi ba na ko ye odo obi ba di na chi ko children so mo obi ba keto ana pani won so be 12 as 11 no odi ni di na chi ko children so mo amri ko appreciation ko chi wo mutum ni adi nya ma mi no pen ba ni adjacent house ko bo na man yese ni adu ni ti ko si ana mo benya ni nunu ni ko pro mo ba mere wo mo na msimu ma di nchi ni wonyai ti Sunday ni asa ko chi 12 o'clock ansana menya akora no mama ni mame wodi ni ba fi na me de me na de wo ka ho na mame ne se akora ni nim nguma to be frank and confirm ti se me fa ni dia obebe na ka ho ni kunu so no proprietor no so wa buchiri mame na aka ho chi dan so mo apre ho a to be fa no na mda na se mi se ka bia ba metua se nia metiasi akora beti ma wi school ni wonya adwuma bi ansana se woduma kuma wo fa family amako manyima bi di naja maame ina nan obrunku den obrunku no mo children so mo asemo na tipen fo so no so tokomu a maame afra mi what's the one be work akura no yes there's something wrong there is something wrong maame si wo hunu mopa ma wo hunu na de wo hunu nyame won fa ko mopa won so wa mfana ngo na o maame no ankasa kura ni bibi ha no o maame no ankasa kura no so sa bibi di nachi de wo ye chese bibi di nachi to mu mienu nyina ahia ba bia moka no last week ko fu so wa na mnya ko na bo be 11 sa akura no teacher nya wo che na de wo school no the phone adaptable no so no okofa ahu wo hey na me fi yes wa ba wo ba be se fa ni teacher phone ahuri wo oba fi oba na phone ka no ho na me fi mo fa se ba ko no spy no ana ya no kura se phone no e won ho no ji ye adwamai mo na chi no sa hia kro no bo mami me bedu fi be 3 na msma mami wa fa se ni sika o this phone ko ma 87.9 teacher ni no apre teacher ni no akula yaka school ahu do am do ko nyina no ayi waste on fancy umra onfa wanana otimi yire ni jisika fi ho ni ntuma no no akwasane ohunu makola ya abusia ma msika bisa mfanto se bi gudu mi hu ya no atwe ki mami me ba ya anse mesire se mde bi ho se ne wa wo ba no so eso be fa no me fa na ye be he na mi ti mi maintain bi o akra me yire no wo o pressure o sa wo brain cancer na do ni dawa no so wo kwanyina o ko bo hwesa akra no ba ya tete odi ye no frɛ no sensu bi na onsa
yesira mu se mbobo ame na maame no abefa ne ba no na on sa ma hobie wa okay is my problem papa what dey to wo fa wo ho a poso ho ama ye akora ne ayi abrewa nyame anhira mu mfie se ede ne sa 71 misimo weti wo eti wo yes no ba no 71 years okay me ba ye be ka ho ansem ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no a eno a na waso egusu ada wutie no ensem go world oba tete pakora ne adan ede ya maame ntafon so de nka anya yo akwa mo nya dwe na is ye ntwa ye homra na fe ye ba ye ntoa so na ye beto aso ye nwie ye beto aso ntine ya bɔ na brim no nya se bia ye wie ye beto aso ntino ye twa ye ho abase odwan maame nso ye gi no odwan di pata me papa na de ateni nyina sa ye gi no 150 million esan sa ya ayere ba ya na ache 3 years ni ye ho sika nyina asa enti o hye ye da se koko bre no wa be chia scanner de aka na amaye otu ase 500 cedis na ye didi mo a enti tam na so office scanner so ma chinchan ofa ma chinchan ya bona afa mpo de odidi yatem se ye hu 150 million da ono nso a o ya agiman obi antimi nka na asem okrombo enti wa ye bi ope akyere ye o se ye bibi aka eso akyere no afa nso fana on branch na on ma no wo mu no nso mi papa fie e na on ne beda saa ni pakro ya mi ka agingoi nso o saa ni papa to nse didi wa ye wa ba komu e saa sem papa adamfo no o afa ye se adamfofo enso no o prayer pa no o di ebon ebusia adamfo obedidi wo ye ho na okọ na kura ni nyina mo ya nka hwe asamu ba ye boa ye na ye ngimi maame nkwa ye nsa ne yawe sesi akra ye se me mfa ne nko gi skale we hefa ya bona o si on fi ye da ye nim nyansa nti o di 20 million abeto atwene wo krom ho se ye mfa maye 20 million makogi mi di atutu aduro ama asugusu a utie no ensem wo wodo akwa mu akwa babem evangelist mu akwa babem pastor mu akwa ba mam yeso na me patcho di no ya mo ntwo ntwo ha se wate na me person no be fom sa me ni ho sa esa me kwaka we no esa me kokra me didi anya me de ena bene kura dia se nana wan kampacho kamprobias mano we Debi ane nana wan pacho kamprobias mano we debi Pastor Julius ana odi there Oko pampana. That on pampana de banku ndi anka pampa. O pampana ya na banku ndi amenka. Banku ne mak. Odi banku ne mak kansa no aba. Pastor Julius. Ma. Ye nhwe ye papa ya se. Ye beto aso kire. Ye beto aso. Ensem we di a kire ne nyansa keto. Esoso. Na ne ye pese ye ti ho kakra kire mo. Nti kire ye. Ma ye che tie fo biemem. Em say papa yi ne nkomo no kwasem say and the stories yeah ko elder no we dey explain to us nti yeah fire elder biem. Oh okay. Ma te say odi kura be kasa odi kura ba be kasa na no kwasem say papa na kasa mama ni age pa nkomo papa na yedi nya akere say abranti obi ntimi mo na cham so okuro no because o tie nkomo na wo di na wo timi say ya tena se ye nyina yesi gina ye mama say yesi gina oh yesi gina ye na gina ya yesi ye no enye ade a nyina ye kan ya nka de to so no se ye besa afra asem ni biem na bia de ye no wo kan ye no obeye e de amaye but se ko basa afre de ye frew na de ye no wo kan ye no wa onnye ye wonso aye frew a wo mfa eno de ba ne sa na ama aba be wie de na ye sister na kan se papa no obia suru no okrum ho na ma ye se oyire wonsema ene ebu se bi previous wonye nipa nche obia se bi odi krokro a wote ne kuro mu
na ono wato nsa afro no watana sa aka asem de wo ye kwete se o fa ni di mpo ma odiku no okuru mo no eti we nese se odiku no ma me to papa no nkra e wo se be ko but odiku no mfa na nsi fom na omma ni kurumfo no se ampa o to mi anya sa na se ko ba se de kromani nyina e ka se abrante do bi antimi kana se na ko ba se odiku kuro so ntimi kana sem dia e no odiku wan asem na be ba wo o ma no benya wo mu gire se obetimi aka e ba sa wan kase kase woni munyam e na de atofom enti we de odiku mfa nhyana adwene mu se de asie no eye wo na se kromofo nyina ntimi nka eye wo ana sase esesa woka eye wo nso esesa wo na asifom hwese enkomo wo ne abrante tina se diye no elder baba be de mu kan ye no so wanya baby esesa wo de elder tumbi e be yiye ama wo mama hu se ye de be di ye nim no ampa adwuma no betimi aye no se wo ye na sabre we wo mo sasifom de na wo man fori nyina no efiri na komo se no ani ye de di kurokura na sabio na no nudwom ana owo mo a otimi kan o masem ana wo mo a ba sanso a ahwe ebu edi buru ne bi okrom ho na mama men kan kire elder say on hweye na ewu benefo set ta haban so na wa bra bo awo be bo ma ye wo bi ho wa yare be 20 years wada so da dem mu yo obi so ho obo wa okwa mu okuru ya na obi say edi enti a de edi obi enti nko na de obi yi bia so eyesa ebedi wachi enti say elder dwen say o den obi entimi na me ka kire na say na bra bo awo bo na be kire na wie ye na baby obedu a obe ka say sa ma ye mfom so na ho no bo say sa na sa from ho yi enti woda Marco, a man na me too my before. Se woni nipa no te a wo ye wukunu. Se won to minute na bio ana wo ye wo niema eya. Na se eboro wo so a. Na se ye kan na wonim se wo fa ne wo be fa na chi a jai. Jaware no. Jaware no. Kan jai dia na. Ah, jaware no. Mama ko be because any penny monyam te se kosua bedru se ahu pai kitwe bia epro da ho yemfa nya hwe ye round dia ho no bibia ni ho na mom se ho bo kakra bi kra na da ho a epro ana ampro so na epai se na egu fom a ye de ye hwe yenye yie hwe ene maame wo hu anim gu ase wo hu efiri wo maso ebenyina first na nkula na nhwew we nke ye we ye sika emma no ka we ye sika se ye maame yare da fom wo na ye hwe no we ye sika bai wo so o yare na no munim se wo yare no ye kwa 20 million ye tua 30 million no mu tua 40 million ye tua ya na fa ba ye no ye ku hunu ya wan na be nwanya eye hwanya wo ye wo mani nyina shi eye hwanya hwe wase no kra wote ne nchen no o wa akoma pa ka wapam aka wo ba we kra nka wo begu na ware efi se wo de be ha ba ma wo de be twa besi so oba be ka se ye jai o ma mi ye mi se o ma mi suba bone wo kra enche wo ba be ye mi bi iti ma binom ye yade a mo ma ye nwini enne ya ye nwini ochina na ochina wo bi wo yanimu ma ye remfi ye ho ade na wogusu na wo ye no ochina wo ho because say no ma no nyina abu afu wi wadi die mu kra akoya asem unsa wo bai ochina se a me ma me de oye no wanya ade me ma me de oye no wanya ade ampa susu se wo hawo wuni hawo de opese wo ka kire on se wanya ade onfa ho wuna wo ha wan cheche man cho bia obi anya ayi o hon konkura na adwene weyi etere wenya me ye ne se obi enu emu asem enti de egumu donso enti meni kasai samvangelis be kwa kokumi a ye firi ha obekwa kokumi because wanka ho asem anyere ankyere me enti etere we no anya bonfre enyem egumu no donso hunu mu nanso se wodi bone dia mese bone eso ketua ni wo wuo enti se die tie bia no ebedi wanim enti mesra ma
we nyina yɛmfa ntu yɛ ho fo ɛwɔ abrabɔ nim wo hwɛ na mpena kɔ na kɔfa foforo wontumi so a me pa fa plaster tale so ana pɛ yi bi ointment bi na wo de ma chichi nwi na yi ne fra ɛsɛ ɛchi nwi na no na wo ti a wo ntina se kra so de on Johnson ba no ate no Johnson wo ya na da tale ho ketewa bi wo hwɛ so na house so a ointment hyehyehye aba tobi na fa wurum fa nunum se wo kunu ko no obedi bosome na ba hawa to ointment ni bi fa wurum fa nunum na munya se mo hemu no da bia gisi ebie mam wo hu anim guase ayegu wo wo de ne ho ba hyehyɛ me wo hu ene de ye kan enti man hwe ye ho yie na ye ntoto ya na mo yie na ade we wo benyi ni kura na wo fa nye hwe evangelist nipa san a wo hu no krama san a nche no wo na ya ka bibiri asan tamne so for kasisi ase sisi aware ba 70% o mo jai dada egunu o mo titim o mo jai no mo titim me saka bi o se ma me e hyase no frɛ ne mai enya agidie wɔ ne mai mu se mo ma me de mi komuni mo moa me le mintimi njai enka wo firi mu wi a wo na eda koye we ka yare we ka ma wo kemma because what jai konua bi en now su bio wa firi mu kɔ nti sa wo ne eda atwe a etwi soroku a eno obi antumi nka wo hwe wo se wo de wo hye kyiniye bi ase cover bi ɛwɔ so eno ma obi aba hye kyiniye nim bi o se kyiniye kora nsu o tok tikiti pa na mu ye mienu na mu hye mu a mu ye den mo mu mienu nyina mo bɛfɔ kyiniye ni ntimi contain mu mienu da sanity nti ye bɛsrɛ awarefo mu bɛgyae mu nyai preko danse ɛhya wo bo na ɛhya me bo ni na ye tiwa se bi na de ba no sesa no obi abegyinam obi ba abegyinam sisi obi ba abegyinam oba ne fam obi ba abegyinam be ma ne fam obi ba abegyinam because gabo abedam enya ka mu jai preko so aka free una otimi chia no ko ba bi una me ma no ye je ko ma wo mu friendship no wo dan say eye huhu se na hye obi akoko bola suja hye bu enum da una na ko fan sunsu aso aba ye be sere awarefo ene mo a afi na mu kom mo fa suade enya suade na daachi bia wura sa situation ma wo mu se do be se sisi wa na mo e da so eguso e ka kire nipa na ye bone nipa na ye fom patapa pieto aban ene wo ye wadwin se wani omu odin wani edin pin so ayekoja na kromo fo ma edin no mu hwo ada hey asema mbeka na papa ka no kwa nyese bia kromo fo so na omu srada da bi o ma wo ma ye kom peja na ada be triganada wo traza wo mfa wo be dwane akokrom ye be sraw e masa abre ni nu e masa abre ni nu no obi ayere cafe obi ayere just baby e mare wo kromo mo nche ne hwe no mo amware ye no mo kwache ne hwe no wo ya se mo ade mo nche ne hwe no no ohunu nyansa ye be da ase ye be ba ho nana onkwanso ye be ba ho nana nya kokoduro no ntina kurura e di kuro na hye onsa no odi kuro wo na wodi so bibia mu u control nana ye be sere mu ani nya den enti ne yewurade kuro na hye onsa no obi a wontimi anya saade de dabi kase ko di kuro so obi a de na semba na yaka du baby na akonko ho na na baby no ne na body a chiri obedi agine bo obehu se ani dabi ene se so no odi agina mu de nipa no se nipa na dwane dia yes ani a chiri odi agina mu na wo do dia nana ye besere wa nyame hya odi no mo akokoduru na timi gina se wo ye ohena yewurade kuro no ahya wonsa ye beba wo na so ye beba ye befro mama asema me beka na papa aka no metu onyina no na me ka se de papa yi obi asuro no omo nsuro no na say right time ni nyamba so omo strike time so wonam ho na obi di abai gwa ne trim na yire na ono so di edidi nsamfo no so na enkra na omo te omo ba bi na se bi nkra na nye hwe no na omo na ebenya sunsunsu anso papa ne dia wo ye no kai hunu se o ma wo ho
generational curse ebetimi aba because nyo bia na wo akoma na de wo ye ni obeso so obebo odua na okọ ne baby ebi kra on kan si wanim na wabehu say ni pastor si na ebo medua but obeka ya odi enti obeka because maami ye na oda we wanu ne hu bebre sa na me hu no ni nyina mu no de odi ye no nso wo ne yare bremu nyina wa hu because on yare ye na wo ahoden no na wo frɛ no ni fie kura na wo ba se de o si ka no ba ni kunu ho but bo akokɔ nkwan bo mponche nam na buso de wa fa bi o wasa ba wi ne nam da bi ne mpa so oba fie o dan ya first no ne be ma ne demo no o ma free it is our old room ho no na o de ne but still mama ye wo kunu fie yes wukunu fie enti ho no kra no se what I say ene mponchi nyina because ye wonmoa so what I say ni nyina mu no still on said that time na oya full pa that time onyare no wan fa wani anto sa amre ni nyina mra 6 years no so from okra bimpo na 6 years for over 6 years about na warrior say watimi ne watwemp na 6 years there oya ba kokoduru fu ankasa na se ne yare ato no na se wuntimi ntwawani mehwe na papa wo ye nipa bonefo ene na ye o se wo no wo de won yare bi enti no wonim se wanya ho oba no na pe na ne sunsun so anso aba but no ne se won so ekwa anim no so baje wo de wo kura de obaje ama wo ma no wan hwe bi akoka wo mo etisi ano start yo corrections me say ade no wanya afoma wie wa oni up eti sa beginem ne hu ne sa ade na awaye no wafom na be pa che oyie na nkra no nyame enko srebo ne fa che onyankopon ho because wo di domanim ade na awo ye no hu ne se dom na odi nanim enche omo so be sorry I say yes nyombe ye be sorry enche omo be sorry etia wo eti se ye o se na wanya ho wanya tax bi dem nti wo na ye eyi sikani ai ne be ka se je area commando sikani awo krom ena ye o se na wanya nkrofo yiremo na wo so omo line na wo di a ene ehunu ne se so akatua beba na me mese krom ofo ma ne so se mo mama ninda ho minima sem konkra oka won say mama e man ka say your problem we fall in love with what we hear and say ma yet no eno na ma ye todo so what I say asema ba yasum ye de dodo ena me ma so de no mani enti mami wo hwe ne be ya utimu se na ne ma tata ho enti ohun ye no ni kunu sabi un se de na na ka ni kunu ne nheda nya obi a okasa enti e dan ankomo no unya en uhun ye ana akwaware enti na ka wo se pen se de ekon nche no mu buafu ti na ne ban ka se ba me se nche na buafu sa no but unim mama unim ni pan se ni sune ne ban ana one ne tenae enti na ekọ ba bia wo mpe no na ka wo se wo hu hawa wo se kwa abefa so ane be ma no ebe tena na asumdie aba me de mesre elder wudi domanim okay ko se bo ne fache na sa betu eska na wasum enjo okay ko se bo ne fache na san ekotua okay you know na bibia enye fa nenso still me ma me wonto no me so metie mo pa me si me di badamo na maboa me ne ya jiska na me so me di ahwe ma me na ne ho ato no se ono 0322498036 0322498037 we didn't baby afrefre Maa Akos mpata ya kama na madi ya duka pesa de bibi Maa Akos video meme dina Maa Akos wewe na mafanku ya dina na utini pa ba fisi tuwe kila dina o ma da no so awe ama for the people to match na bonesa obi bi se ya no match kire wato ade atia ni kire anu wato no enye ni no yi we elder enye ni no yi na elder na sema efemra nfaso na na so wa fani tini ya juma o na na fani tini ya juma ya ma tini ya beto no nti ni bi kwa so na se na na so bi tini ni be ya juma na bi yi te Maa Akos me da si me da se na we didn't baby afrefre Maa Akos ma me mama ba so e ojuma pa baby amoye de bo asanti manya me sera mo kwa ye frame akwesi awua taxi driver me mo do abro junction so tantati patati station ope na Maa Akos akuku be wan ya na wabona be tia ma ka tese me na asempa na Maa Akos that story wrong e da me ye nipa boni ni na ni nipa boni sem no ye fan so chen na ye nko ma me so
Maku ni maame no ye nipa boni ni papa. He say we afi program ya me meti afi na mati ni pedi afi. E na Solomon sutu ne ba Solomon for say ya wo suro ma to petu ni cha. E ma ni bi primo de ma so oba we trimu ye say we dia na mo sem hwe me ye a taxi driver me ye sure say taxi ni be sida. So ba dia betena me ke no me he me say me pe no. Na ma ka chi o so hema me pe o se me mpene na ma yere na akoda. E bi sida. We say maame no oni so okuru na elder no be feel it because elder no wa nyere na nkoda enti o ipa boni ni o oba ya wale wa ba wa ya se be ma no kosam na ni fifi abehwe abusia on so ni elder da enti na ikoko eyi ni quotation no e se o mata no o ye bone no bone dokum bone fo enti aba na obu ye no maku no a ni twa no Dans pas within baby afefe. Maa Akos papa bi. Mi abema papa bi yi. Otobose efo timere papa special assembly and count mega passages about papa bi and character to say program. We can only think before obi obi go na mi tiamia na anasa we see Ukizana also kwa hapa mapasi ya kwamba bado kutapia watu sio bado kama hapo pia sio bado sio nasi mama sema onko kanisi yako na mama msao ndio na baba 6 years and over na sababu mpiaje oba kwa yasa ona ndia kwa yasa na mama mimi kwa sababu hii ni baba yao kwa ndio mane papa kwa mimi yake mtu na ndio kwa ndio kade kwa tell him just almost a crack. Ada wa yes, open the abibia, you are pro. On the man about him, other way. On I want to be, I'm going to be here. Because I don't tell him just I didn't see only by a petition because I want to become the way to car. I was ready, I was going to be done with the son of the man. I'm not going to do the same man solo. Send the radio. The man that they are. I'm come one man, one by now. I'm saying that the man is a man, I'm going to be a man. So many fire be shown. Now, the book catching the man to here, contain a man, Sanwati. That's it. Pacho, that's your best and a cathedral. We didn't baby after free. Many of our papa. Oh, for quite a papa. Many of our passing water. Oh, my God. Ajingo asoma sesabonsema besi wa fidie no so ni so be fire no dodo afa kwata safre bi. Hello. We didn't baby afrefre. Yo Mr. Husi yankwa. Ya me kan se elda no ni paponi fo. Obi a sorry na ko na papa ya Akoma na ya no aduane no akwakodi. Na okope na yere. Oh madam Emma Alima kitin dia. Oh jadi eyi mo. Na so ya be ma na akwa sa. Emmo akwa. Sika no kra na o mo kan. Be frete emo ko chinoba. Mo yi bi kan. Kan be 035 0322498036. We didn't be free. Akwa fele ya wajuma. Yo ya. Ye me pese me kakakra ni se. Oso bi ka kwala ni se e ma me no. Apart from that elder no. Eni bi tu sa na mo bi tu. Ana kwala ka se ahane. E ti ka ni sa akwa ni bi se. E da na elder no na wo no. Se bi ta ko bi tu na mo no ana. Ana se bi ta ko bi tu sa na mo no ana sa na ni ga ni elder no sa baba bi tu sa na mo no. Bo se ni ko elder no ko aso a. So be another no fifty na man be pen no no so I ka problem ka give because I dey see ya do the ba no be e me hu ka na ade na me say e me get na yare ami for na mo na be aduma no no o mo akwara na ba o di na ka me ba no mo ka le ho asen se ni mo se le tie se me for mo a o mo se mo ko me na mo be jaman e ga be ku ke na ka so akoma e ko be pa no o kan dada e ke ni ya mo ya be jaman.
me ai adwuma na ye no tore bi aya na ye des bibi sede ne ye de afam na kyese wo fie no nso atumi asere bi so ti ase ha eno ene kofanye se bi a wo mahwe na sofo Julius ko bai no ohu no ene evangelist no ohu no me na me kofa bai enti ase eya agoro ene yedi me pamochew me srew men cancer within the baby afifi. Good afternoon. Good afternoon. Okay, thank you for the yeah, I say Nana, nothing I walk on. Not a more entity another. Hello. Me pacho yeti o kasa. Na me do family say ti be and catch any way you do. Nana who talk about you. I say me na bank la mokano. Emusu na minima sala kwa waye elder. On say some people ko nkwasi a. Le binya wo taxi ba ku bi ya na so mpani. Na keze na ke bi ti mo ke ta na nte ko so ho. Isa na bi wo so da bo kan se mo ko ha. Me ka mo e ko nte ti mo na mo bi amuntu. Da se. So me da se fa ne o twa to Mchatoa yini dafi mama atusi na tempo de private but they follow the Akoma it is in the land yes na mama kaka na kaza uti papa de Kenya papa azin ni ya kala kunsi ana so ni a wuce ni ma bia ya en Kristo ni eni Kristo ebo bia ye ma na nkiyo ko so funye nka umetfete osu di only ne papa ya na unti kai simi ono dina o so fo so di amana ye fremu mun si se ma me fa me so mboko wa ye ka mechi because ma nko na ya fa ya papa o so fo be say bi ma me ni ma ka so bi fi me da say within baby afrefree within baby afrefree yeah me say want to make a fit kwa me pacho yenko me pacho ye de me be say yeah me say me bia na ya ne ma me no ya di kan because show de ya baby say na o se ma me o bibi o dada nti me say ma me ni me say ya di kan for baby class na ya na ile ka bibi say bano akokobiri ba jiri osan ekorete ni wonti because enye akokobiri ba we wudi awo tete it be my o wala effort ni be ma train se be be ya o ba tete o wu o te ni tu bi mu a ebe nti ense a bi aka na o de da ho no tu bu fira o de be adita futu ni atela ho ma eba ni na o mo fanti mo ho so that anti ku aka ni o de ni tu bi ha ya tete ya na ko baby ya ba tira wona wo de fa ke tira wona wo bre da na ma wo da ne ma chini ita wona da wo bre ita wo ba ko pa ba ya tira ma fa ni ofutu na ya na ire na mo ya ma ka to wa ku ko bri wo fi ya de bone ai mi to wo de to to ba ja wa me da se papa ye bre no aso busia pani Samuel Champion ne sport team no ba be transfer fe ye de moko ahoma ne so ayehye obi ebinum nya bi a wono beka na so de ekina nyame ya adom na o de che ye ne a ye ba o pesa comment wo ho a wo betumi a comment wo ho se de ye pagya ye mu na fe ye de Akoma sports atomo so ye de ma se ama mo anitia adehye